kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi todos los oyentenan y riba tur e plataformanan via Radio Voz Boneiru ku ta 94.7. Awe ta promé di novèmber shonnan, nos sa drenta e penúltimo luna di, bo bisa di aña. Y cu hopi awaceru, nos tin cu bisa. Y nos ta aki wet atrobe pa nos combersa over di, bo bisa, deportenan. Y sigur deporte futbol ta esun cu semper ta seca nos ta haña mas atencion. Y tin momento tambe cu nos tin nos invitadonan cu ta bay riba otro deportenan y tambe cu ta mustra cu tin mas deporte activo aki na Boneiru, pero mester nan mester bin un tiki mas den spotlight. Mi ta kere e hendenan cu ta organisa nan mester tambe mester cuminsa prepara pa manda e Resultadonan of e momentonan ku tin sierto evenementonan pa nan manda pa nan pasobra nos tin hopi kosnan akinan ta sosodé sigur sigur ke esunnan ku nos mester guia ku ta e hubentut ku ta e hobennan ku ta hasiendo sierto deporte pa duna nan tambe trese nan den spotlight pasobra ami mainta mi kasualmente mi ta mira den medionan tambe di kos di prensanan internashonal ku mi ta mira ku Kòrsou A yega asina leu ku tin un e momentonan ku e tin un mucha ku ta partisipá den weganan di dam di nivel mundial te aya nanan na si mi ta ekiboká ta na un di lugánan árabenan òf ta índonan. Nos tin un hóben chikitu di shete ocho aña ku ta partisipando aya nanan den Di un nivel mundial den dam. Dus nos ta mira ku nos tin talentonan pero nos mester trese nan den spotlight i duna nan e balor. I awe nos tin un invitado serka nos ku ta señor Roger Gijsbertha. Nos ta kòrda Roger Gijsbertha nos ta den un programa kaba ku Nelly kaminda kila trese hopi hopi informashonnan hopi valioso riba nos ta papia riba otro un trend nos ta papia riba un trend laga bisa di parti di historia E lokenan ku nos a mira, ku nos a pasa den dje, ku nos a partisipá den djele i nos tin ku bisa Roger ta un persona ku tin hopi hopi bagashe riba e parti ki sigur komo un gran futbolista ku nos a konosé. Señor Roger Gilberto, kon ta? Bon bini. Bon, tambe ta bon, na primer lugar, un bon tardi na tur oudensia ku ta skuchando tambe riba tur plataforma di Voz di Boneiru. Pero en berdad mi ta señor si, pero si bo bisa mi Roger, e ta sona mas miho den mi oreya. Si. Bon. Señor Gijsberta. Mi ta señor si, pero te ven di señor bo ta bo ta mi riba un nivel. No, dikon no? Mi ta aprecia ese Sigur, sigur. Todo un respet. Pero como hombre social, no mi aprecia mas si bo bisa Gijsje, Roger, si. Anyway, pero mi ta aprecia si e. No, ok, sigur, sigur, no problem. Si, pero Eddie, mi di, mi no por cuminsa bisa ey, mi di awor mi ta un titulo, awor ta viejo. Enton ami ta viejito. So nos por tin hopi experiencia. Anto bo tin mas edad ku mi. Si, di men di meskos ku Ibis Rose, ku Alivio Gulu. Sigur, sigur. E nos por mabagay. Pero bos di Boneiru no. Si, pasobra ora bo mete den pueblo. Si, anto mi ta haña ke men di no reclamo si, pero punto di Informashonnan si. Atenshon ku ta bisa ku fut. Deporte unda futbal so. Pero loke nan ta komprende si ta ku Bos Boneiru semper stay ta su ta su punto di lansa futbol si ok anto e ora ey otronan si tambe mester kuminsá wak otro tipo di deportenan so na Boneiru tambe tin hopi otro di Deporte. Awor di el viejito. Awor ami ta un titulo hoy. El viejito. No, el viejo. Ami ta viejito. Sigur, sigur. Sí, pasobra bo, bo tambe tin hopi experiencia. Sí, bo, bo pasa den hopi tramitenan. Sí, no mas ku ayera. Nos a papia. Te men di hopi no sa. Te men di hopi viejo bo a siña landa. Anto Igmar, Waldi, fue chikitu. Anto hopi te mobi no sa. Sí, ku bo a siña nan piska. Nan ta den e Zuid bo rancho, ora nan bai keda vakansi, nin kas nan no ke bin. Sigur, sigur. Si personan. Anto tur ku ta deporte no, ta loke ku bo bin ku ne Roger. Entre otro. Si, ta pesey, ta pesey ora ku nan ta den liña, nan ta man, nan sa ku ta un purunchi. Si. Si, ku ta un gutu. Anyway, nan sa, ami no, ke mi a ami ta piskadó. Mi ta gusta kome piska si. Si hay un dia no, si mi mete un liña na man no, viejo, Eddy, si, deportivamente, si. Pasobra e piská a horka na liña. Bo mane? Bon, esei ta pa nan komprendé bon e parti deportivo ku hopi no sa e pidi ei, esei mi ke a si. Anto bo ta bon instruktor, si laman tambe ta un deporte. Sigur, sigur. Si, pero abo ta un instruktor ku a siña hopi mucha landa. Si, aki na Boneiru. Bon, e tambe ta un deporte. Si, mescos tambe tin e parti di e deporte di na man. Awor mi pone e nomber den mi cabes. Waterpolo? Waterpolo. Si. Bo ne? Te men di nos viejo deportivo Eddy. Si, bo ta yòn si. Si, no, no, sigur, sigur. Sa examen nos ta. Bo ta yòn si, pero den parti deportivo. Bo ta un viejo, ami ta un viejito. Sí. Sí, que parte deportivo. Sí. Sí, men di ora mi ta aprecia te ainda, te ainda e resultado di djabierne ultimo ey entre Real Rincon cu no ta comenta. Anto mi ta kere tambe e ora ey cu mi a comprende cu diesnuebe di november proximo si Real Rincon ta bay organisa e optocht. Anto promé ku resultado, si awe mi no a bin pa mama gai pasobra. No, bo a bisa, loke bo a bisa mi ta completamente di akuerdo. Si, pasobra dikon, pasobra tin before en after. Si, pero mi no por keda si sin menshoná nomber di Max. Si, ku lamentablemente mi no a trese mangel, si, ni bals pa Max, bo a pero esei ta after. Apart. Laga nos, laga nos konsentrá awor riba e unidat. Ku Bos di Boneiru kual ta trata e parti di ku a karga entre e transmishon di e deporte kampeonato di ultimo na nòmber di Alipio Gulu si ku ta den un final eksitoso si ku den e penultimo wega entre Vespo ku Flamengo segun mi ku Flamengo a klasifiká. Si, e ora ku 99.9 Life FM a join Bos di Boneiru, esei ta un muestra di unidat. Si. Sigur, sigur. Anto ayera vieho deportivamente Eddy, si abo tambe nan titulo, ke men bo ta yòn si, bon, pero ke men di físicamente bo ta yòn, pasobra un landadó nunka ta bira bieu. No, nunka. Oh, pero e parti deportivamente no. Si. Pasobra bo tin bo propio modelo. Di ora bo ta dirigí e programa, manera un Randy òf Martina, si? Ok. E ora ei laga nos ban sigui promové e unidat, e union. Esei nos mester no solamente riba e parti deportivo, riba tur nivel. Ya, tur nivel, sigur, sigur. Tur nivel. Anto, ayer den programa mi ta sa ku Igmar Miyo ta den programa ku e tambe director técnico di Flamingo. Si, mi ta sa. Pero mi a yama, esnan a scucha sa, mi ta bai den detaye esei ora aki. Pero e aftocht. Anto Renny a bisa kiko tambe ku riba Peru ku Vespo. Anto mi a bisa ora e union ta total. Ta total. Si, anto e ora esei unda den mi man, mi ta komo conseho, komo viejito, mi ta duna un viejito, si, mi ta duna un conseho. Pa e kuatronan ei, si nan hasiel, anto lo ta un gran muestra di solidaridat den Union Deportivo. Anto e ora ei basá espasionan den Rincon awor ki den dje kaminda bo por un optòg si e por sali di ATC òf La Sonrisa Ballpark. Tur e kuatro ekipo Pasa den tur bario bai termina na stadion di Rincon. Anto e ora ei esei ta un muestra, un sosten pa e deporte. Tin un par di hopi grei tambe Roger cu bo a bisa web, wanneer tambe bai pensa un tiki mas leu, lo ta bunito bo sa cu tur e dies ekiponan e dia ei uniforma. Huntu ku tu ke men tur tur huntu. Anto e ora ei e ora nos ta bisa e e ora ei si e e union laga bisa riba e tereno di e deporte futbòl den e kaso ke bo ta haña tur e dies timnan ku ta partisipá aktivamente den e kosa den nos kampionato nan tur ta representá idena i ta mustra tambe union i pa e hóbennan chikitunan eifonan Mira nan ta bisa he pa ta asina kita paso bo no ta mira e e mamament di gai mas bo ta mira tur hende ta riba un liña ku otro ku nan ke yega na un sistema kaminda ku nos ta apsea otro nos tin disiplina nos ta respetá i esun ka gana gana nos ta karga e mesun kos ku ta nos mes a gana tambe mi ta kere e lo ta hopi mas great si esei tambe lo por logra. Sí, piloto Sí, koffie tene ki sorry ku sí, pero piloto prome bia ora ami ku boso aki den e ta ofrece mi koffie. Sí, leche tambe. Pero mi ta aprecié, o sea, prome bia. No, sigur, sigur. Mi kontra ku ta blij fin. Ferry ta masha atento ku su guestnan. Sí, pero e viejito deportivo. Sí. Pa bin bek hoor e lokual ku bo kaba bisa hoy, e lo ta un. Un kos masha bunita mes. E ta un ehèmpel pa kere pa mundu. Punto. Pa mundu. Punto. I Boneiru semper sa bin ku su kosnan ku Punto. bo ta bisa otronan ta mira nos i nos por, nos por shonnan. Sigur sigur nos por. Punto. Ke men di respetando kada ken su ideologia deportivo. Sigur sigur. E bo ta nivel, esei ta un muestra di solidaridat. Bo ta kòrda antes kon nos ta tin e defilé, e defilé ku tabata sali for e kura e skol di Frater ku tur e ekiponan partisipante na prinsipio di kampionato. E koi ta tabata un kos masha bunita, tur ekipo uniformá ta sali di, mi ta kòrda di skol di Frater nos ta sali anto kana bai stadion den vila asina, tur e ekiponan ku ta partisipá. Mi ta kòrda e tempu nos tambe a partisipá komo uri na diferente di e eventonan ei. Nos ta tin, mi ta kòrda un biaha nan a dediká e kos ei na, segun mi ta era na Tonton Marchena, Tonton Marchena tambe tabata un ku ta huntu ku nos mas tabata un hende hopi cosa ku foral ku e ekipo di ATC e ta hopi ligá, e tabata hopi ligá ku e ekipo di ATC. Fijo fijo, anto basá riba e kos ei el viejo deportivo Eddy, si, tambe daba un titulo, si, pasobra nos. E ta bon, e ta wèlkòm, e ta bon, mi ta apresia. Pasobra nos mester trans. Pasa nos experiencia Sigur, sigur. pa futuro generacion. Te men di tecnologia a desaroya. Si, antes bo bo tabata bin for e rincon playa riba burico. Si, despues ki toca di tachi. Awor aki no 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 es e posibilidad cu aki 30 aña ta ta drone mes ta yega. Si, drone ta yega pa. Tecnologia, pero nos nos no mira asi. Sí. E, e, e punto ku mi haña den komunidat, so bo mester ku mi ta move hopi No ta dia verdad. den komunidat, ta ku nan ta konsiderá ku Bos Boneiru ta deporte futbòl so. Pero esei mi por kai den maneho sí, pero komo konseho mi por bisa Ta ku tin kuater siman kaba pa un luna ku tin un torneo di beisbòl na direkshon di Zuid. Sali Amas? Amas, si, di muchanan di kuater, shete bai riba, si. Pa kolo mi tin un nietu ta hunga, e punto, e punto ta di hobennan, esei ta parti di beisbòl, si. Anto tambe e ora ei. Lo ta bon pa no abo el viejito, si e hobennan no. Sí, sí, su no. Sí, sí, un Randy, un Martina. Martina nan aki. Sí. Marta, nan hopi. Marta, ku nan tambe. I Aimee tambe ku su emisor, ku tur su kos. Korekto, bo tambe duna atenshon na e parti ei. Kisas tambe hopi di esunnan ku ta mes por awor aki. Nan ta bira tambe un futbolista den futuro. Pasobra un kos tambe Roger, sorry mi ta corta bo. Bo sa kiko ta pasa tambe, awor rato mi tabata combersa basta rato cu un amigo di mi di Corsou, anto nos ta papia riba e tipo di cosnan. E loke ta pasa ta cu nos aki na Boneiru hopi bia riba tur tereno, esaki mi kere sigur bo ta comparti cu mi, cu nos ta mucho momentos. E momento ku e kos ta sucede, mi koba ta koe regla, e kos ta aina kandela asin ke ta tur kos bo ta tende, pero despues djai na na tur kos a. A kai na arroz ku koko tur hende a keda ketu, bo ta tende, bo ta tende. No donde sigui grita Real Rincon a gana, ken a gana of no. No, loke mester ta si ku nos mester sigui duna informashonnan relashoná ku loke ku a pasa, ku a keda atras ei, pero ku loke nan ku nos tin ku bai drecha i e unidat ku ta papia di djei ta krese mas tantu basá riba esei. Pasobra hopi biaha nos ta E momento mi kore ku tin un mundial. Wak ora awor ki ta prepara pa mundial tur hende ke kachi, tur hende ke buki, tur hende ke ko. Kada ken tin hende ku nunka yega tene futbòl me ta papia di futbòl awor manera gran eksperto, lokual ku ta bunita tambe, so nan ta trata na siña. Pero e loke mi ke ilustrá ta ku awor aki, pero pa ora ke koe kaba tambe mundialmente i serka nos aki, Bo ta tende nada mas. Ami ke pa nos sigui tòg riba e trend pa tin adelanto den e kos. Wanneer awor aki ta tin poko kos ku a bin masha bunita ayera den e programa tambe. Wanneer e loke ku nan ta bisa ku awor ki Real Rincon tin ku bai hunga, si mi ta kòrda ta Nation League òf ta kiko tin. Anto Ku nos, si ta posibel, bou di reglanan di FIFA, si ta posibel pa nos buska nos mion piesanan hinka den Real Rincon Style un un selecion ku a bon ku reglanan permitibel si pa FIFA, anto mi ta kere nos ta sali mion presentá. Nos ta sali mion presentá, anto no Real Rincon, nos ta sali komo Boneiru, pero den e koló di Real Rincon ku ta un koló di Boneiru tambe, e blou bunita ei. Anto ami ta kere. Nos lo duna mihó prestashon, sigur sigur. Punto, kla. Bisa punto, pasobra ke men di bo a bisa un kos korekto, kla. Punto, kla. Si, bo ta Boneiru. Awor, na otro banda, no, bo a bin bèk. La mi kaba. Si, riba esun e parti amas ke e hóbennan. Si, bo sigui riba, direktamente riba esun di djabièrnè ora i ful ful. Pasobra bo a Boneiru ta deporte futbòl. Si, ke men di komo konseho ora ei mi ta duna tur E dirigentenan ku a organisá e torneo di Amas tin tambe beisbòl. Anyway, manda denter den kontakto ku Erika, si, duna email anto manda resultado, kla. Pero bos pone ta futbòl, si, punto. Bon, e me ora ei tambe asina, tambe e ora ei esunnan ku no ta un viejit. Viejo, viejito, tambe ora e audiencia, pero Bos Boneiru su punto di lansa ta futbol esei no por kita feshé. Bon, pero ora e como conseho na Erika Mercera drenta den contacto cu esunnan cu ta organisa e torneo di emocional di cuatro tur laga nan ora resultado laga nan manda nan pa Bos Boneiru, Bos Boneiru lo pasa nan tambe den un forma. Ok, ok, ese. No, pero so tin cos tambe cu nan nan sa manda toch e partinan laga bisa di bolas, tambe partinan di Little League lo sa tin biliard cu tur e cosnan ey, pero na ami haña nan mester mas structura si. Correcto. Y si mi ta kere Feli lo por corigi esey si mi ta robes, mi ta kere nos mester ta un tiki traha un tiki mas structura, diligente y cu cu hechosnan. No ku echosnan kaminda ku nos ta bin ku kosnan mas korekto posibel, ku informashonnan mas positivo posibel tambe. Anto e ora mi ta kere nos ta yuda engrandesé e deportenan, deportenan tur en general nos ta yuda engrandesé. So, si bo mira bon, e futbòl nos tin mester di engrandesé, solamente futbòl mester bira mas, laga bisa den un forma mas kompakto i general kaminda ku nos tur ta den un union ku nos ta papia ku bo a kuinsa kunele. Ka haña bon suela, ka haña bon sosten laga bisa di komunidat deportivo, sigur sigur, ante ora pa e otronan ei tambe, banda di e kos ei tambe, i sierto otro informadornan na otro instansianan deportivo, nan kue un parti di esei, nan bai ku nele. No keda focus laga bisa riba e e e futbol. Si tin e momento ku nos tin e manera loke ka pasa ei nos tin nele, pero mester focus tambe riba e otronan pa yuda engrandece i nos ta lanta e deporte en general. Korekto, korekto. Ora un kos ta korekto mi ta bisa korekto, ora un kos no ta korekto mi ta bisa inkorekto. Si? Kende ta nifiká ku e punto di lansa di bos Boneiru ta rei deporte futbol. Si, no ta nifiká nos un banda ku e no por manda anunsio na otro deportenan lokal, si, pero esunnan oy mester aserká, si, awor tin mas emisora, awor si kualke otro emisora tuma un ehèmpel e lokual awor ki e tornoi un hobennan tambe ta bon, hopi emisora tin, kada un tuma tambe ta bon, pero e ora ei e deporte rei ta futbol. Esei ta e punto di lansa di Bos di Boneiru, anto esei no hende por kita efeché. Niun emisora no hende por kita efeché. Esei ta bèrdat. Si? Bon. Bin bèk e ora el vieho Eddy, si, lo ku a bisa hoy, si Flamingo no a sali kampion, si, ta mesun kos tambe ora e ta bai Concacaf, anto e tambe por hasi uso, e por ta bisa ei, si reglanan ta permití, e mihó hungadónan pa Boneiru. Awor nos a yega na e parti mes ku mi yega. Den futbòl mester bal rondó. Futbòl gol ta konta. E men di si mi bai stadion, mi bai stadion si pasobra Igmar mi yu di ku a kachi kora di lo tèkniko si a trese su yu ora ami a bisa baby sit su mama baby sit mi a sigui si pero si Flamingo a haña no den prome instancia si tres golnan franco cu nan haña si lenga nan awe Flamingo lo ta campeon. Esey ta berdad. Si, anto mi analisis ta ora e wega lo sali cuatro dos pasobra Flamingo haci dos pifio y a lenga dos Esey ta gol. corecto, esey ta corecto. Ok, anto awe mi a bisa e cos ayera, bo a bisa nan cu no a tende ayera, ora cu Igmar bin djasabra si bin busca su yu. Mi fui trempa mi di su mama, tende ki no, dame un fluit, anto mi ta traha un kachi ora, ora e bin mi ta fluit, mi ta ne esun di dos kachi ora. Awor ora el a yega asina ke bo buska su yu, mi a fluit, el a keda ta su yu, pero p'e mi ta fluit. E mama a bis'é, tende ki no, papa papa ta fluit, ora mi ta mami, mi a paki e di dos kachi ora. Hopi bo. Anto el a wak mi kara serio. Anto ora ayer el a splika, el a splika, Sí. bon, ayer el a splika, e e kobo mama, e su no nada, ta un taktika el a El a usa. usa, no bon. Anto ta pesei djaluna, siman pasá, a wer ocho dia ku mi a presentá na treinen di Rincon. Anto djamars, seis ora amanesé, mi a bini aki den, mi mama gai. Kon parece gana na bai? Mi ta parece gana aki, pero esei esei ta mas. Gana bai. Pero pa bin bek e ora ei, Andy, el viejo deportivo, el viejo deportivo, ku nos mester bai traha awor aki riba e optocht. So mi a komprende of kai ta papia. Sorry un rato Roger. Un kos ku mi ta ke hala tambe dor bo a bin ku e asuntu di djabièrnu. Riba e sistema ku bo a mira e wega ku kiko Flamingo lo a kumpli ku su kosnan. Mi ke bai muchu den detaye pero mi a bisa dos kos i mi a keda para riba i e kon aki ta keda nan no ta kambia shonnan. Disiplina anto ku e training di bo mes anto ku bo ta fisikamente bon kos. Anto ora ku nos ta den e tipo di situashonnan di weganan finalnan asina aki E ora e training no ta konta mas, e ora loke ku ta konta ta ta bo mental training ta konta e ora. Ora mi a yega stadion e djabièrnen e wega a usa kasi wega kuminsa kaba. Mi a sinta e ratu e ora ku mi a sinta mi a ripará un kos, ku niun di e timnan no tabata tin medio kampo. Nan ta sa nan ta manera bo sa manera bo ta hunga bal den ku rei skol. Abo hopi hende tende mi bisa e koki, nan ta komprondé. Pasobra hende pa hende nan ta un tremendo wega ta tin. Ta tin un tremendo wega di emoshon di tur dos ekipo ku ke gana nan ke permití gol. Pero dor nan ta hunga bou den emoshon. Anto ku ke permití gol nan a lubidá henter nan plannan di wega ku nan tabata tin. De den bolante mi ta mira ke amo nan ka den mester hunga futbòl. Nan ta risibí bala, nan por dominá un bala, nan ta pasa e bala malu. Otro hòmber ta risibí un bala, bai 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 dominá, e ta slep kai riba tereno. Aunke ta bisa bo taba yobe duru tambe, e tereno lo moha ke tu bai. Pero mi ta kòrda mi a papia ku un di e entrenadornan, anto mi ta kòrda un di e naradornan a bisa ku di mi a dil a puntra mi di kuné e koki no pa ami no ta futbòl, pasobra No tin bolante, anto e teamnan aki na por, pasobra ta teamnan ka demostrá ku nan ta move bon riba tereno. Pero e bati me bala ku kosnan ei, anto mi a bisa un di e entrenador, mi di kuné, chèk bo bolante, harma bo harma bo bolante bon, anto bo tin oportunidat pa bo krese. Pasobra ora ku nan a pruba hasi esei un tiki, manera bo ta bisa den prinsipio tambe, Flamingo tabata kon ku bai bin ta riba un velosidat ku kiko ku kos. Anto Igmar a bisa un kos tambe ayera ku Nan tabata kos anto nan tin un par di hende ku ta ku tin bon speed ku tin bon tene i mucho mes ka ku risibi e bala kamin ku e gai den balante en bes di saka e bala fecha ei den e ta un gon terug dirishon di gol mi ke men bo tin kuantu defensa bo ke nunka bo bida den un pèta bo mester bai liña òf batié di laña batié ya ta batié kaba batié di laña anto ainan e fayo tur e fayonan a bini e Real a provecha di nan i gol ta konta. Bo por bisa ke bo ke Real a hunga malo o hunga bon pero te a gana. Fijo, Asina. Anto na otro banda aynan bo ta mira ku Flamengo a haña mas oportunidat franko di gol ku Real Rincon. Bo sa den Flamengo mi bisa un koflet tambe Roger sorry mi korta bo. Den Flamengo mi ta mira un egoismo. Sorry ami ta korta bo, mi ta korta mi ku kikuchi. No, mi ta bisa bo, den Flamengo mi a sinti tambe, mi a mira e momento ku ta tin manera un e team ta tin manera sierto hungadónan ku tin cosa ku ta tin manera un egoismo. Tin un hungadó mihó posishoná tòg e bala no ta bai, e bala bai na un lugá otro ku no ta yuda. Anto paso ami a bisa Sam a abusá tambe i tur hende ku konosé futbòl, wak kurason di un ekipo ta su bolante. Pasobra te bolante ta yuda e defensa, so tin bolante ku ta defensief, tin bolante ku ta dominá, tin bolante ku ta yuda ataká. Anto si e tres konai ta funshoná bon, bo tin un harmonia, meskos ku sinfonia ta habri sera, habri na banda, bini, anto bo ta krea e laga bisa tin hopi kou, un tres bon sistem, kaminda ku tin un spits, pero ku ta bai habri atrobe ku bo ta haña tur e e kantonan, e buitennan i tur ta bira atakante, bolante ta bira atakante, pero ya ami papia koe pa esei por ta ma mi a mira muchu futbòl nan riba nivelnan alto mi mi ke eksigí pero nos nos por, nos por pasobra nos por ta e mesun bala rondó, ta e mesun tipo di tereno, ta e mesun reglanan tin, ta kondishon nos mester tin i nos mester tin disiplina pa nos desaroyá pasobra kuantu aña pasá. Abo ta hoben. Loke ku bo a presta, abo ki muchanan ku tuve kon aki, hopi di nan ta yega na bo nivel. Laga nos ser ta franko, na por bisa ta otro tempu, son a bala riba tera. Tambe ku no me piki piedra kita fe riba e koe riba e tereno ei. Nos ta slice daño ta uno banda e pia na tene ku ta sa manera ku sa manera un nechi wei ma tene nechi kita slice, Pero nunca el a rasca su cuba. Pasobra e ta slice den un forma pensa, studia, e ta traini. E ta dai slice lasa su cuerpo abao den cos con ahi no. Anto e tipico hungadornan aki, tipo di grainan ta hopi nos tabata tin cu ta historia bay. Pasobra abo bo por ta hopi hende no, muchanan djabi dianan aki, nan bisa Roger Gay ta hunga bala pero nan mester pero bo cue un chato. Un chato pudi ei. Fijo. Na na Surinam ora nan bai ku nan a gana den Kopa di Reino ei, nan a gana bira kampion di Reino, ya mi huntu ku konfeson ei, e nan nan a Surinam nan a puntra nan ku ta brasileño, sa den Gerson, Gerto, Gerson, Sí, sí, sí. nan puntra ku brasileño. No, pero e tipo di hungadónan ei, Ta hopi hungadó bunita nos ta tin e tempunan. Awor ke tambe nos tin, pero nos mester wak ku e tempu a kambia, kos a bira moderno, pero no komo mi ta kere ku nos mester hasi ta tòg pa e prinsipio keda. E prinsipio ta pa bo duna tur loke ku bo tin, pero riba un base bunita kaminda ku e públiko ei ta gosa i abo tambe ta gosa riba tereno i bo ta hiba bo ekipo na nivelnan altu. Esei nos ke. Korekto, e punto ta bo mester bon den bo trabou. Awor si bo bisa no, si bo ta mèslá, si, ok, bo por bai trabou ku un anzuel i piska, bai pega blòki. Awor si bo ta linksbuiten, rèksbuiten, middelkampo, last man, ke men bo mester bon den bo trabou. Sigur, sigur. Anto si, anto ora ei. Ta ta un conjunto bo ta no ta un mira un orkesta Sí, anto e sigur last man sigur. e last man ta un director di orkesta e tin bista e last man mester amo free si e ta cubi so e tin cu defende su keeper anto dia Igmar tabata last man di Real Rincon. Mi ta bis'é tur biaha ku mi hende, mi ta bai aparte di un shete aña den ku nan mi lesa si mai stadion. No, no, no. E ta importa ke si ku stop talk. E ta sigur sigur di sa mari palabra. E ta sigur sigur ora di op talk 19 di november. No laga, e gusta ku. E gusta op talk, e gusta bai bandera. Anto e tin tambe, a bisa mi no sa papia. E tin bandera blanco e bai kuné, tio. No, yo. Ser un madero blanco pa No, unero. no, de verdad. De verdad, me pensaba, me pensaba. Me, me pensé hoy adelantá. E mi ta seguro mi ta wak destino. Mi ta seguro mi ta wak destino. El otro no, ora ku ta bira konosí e portugues aki, ora ku bira konosí e ruta di optocht, unda ta sali, si, e tin un bandera blou, mi mester sòrg pa hende un blou. Flamingo mester sòrg pa hende un flamingo, si si Fiasco ta si, no, Rey Peru, e ta e ta haña tur bandera, anto e e ora ku nan kaba pasa e e ta kòrta kaya pa e bòrda te final, e gusta òf tòg e gusta wak e bandera, esei keremi bo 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 ke bèt? Òf No, no sa bèt, es es e tai no sa ke tai dana, loke si mi bo hasi mi tin ku wak mi trese un par di nan a traha un par di koi pasa boka bon por mi trese p'esei gusta su kona p'e ches kuné si. Marca mi palabra, marca mi palabra. Piloto tei den optocht. No si papia ku crucita, no papia ku crucita, crucita traha poko lumpia pa riba asina. Piloto portugues aki tei den optocht. Ey, ta un propaganda pisa nos hasi p'e optocht aki Feli. Piloto ta prome para den rek, remi. Para ku sponsor nan poko grandi, trese algo a Feli si no, pasobra ta Feli ta hasi propaganda aki. Bandera mester, bandera mester. Si, si, Osvaldo. Awo tio Eddie viejo. Viejo Eddie. Viejo deportivo. En dan wo bo yama. No, no. Mi ta kere e conversacion ta hopi great no nan ta goza pero oyentenan e cosa ta bini nos por yama duna nos comentario. Ban. Si, riba e aftocht. Si. E unidad 19 di november. Ah, por duna comentario riba loke nan no a trece dilanti. Si, tambe. Por ta no a luida algo, nos no sa. Si, si, ta. Nos no sa tocó tampoco, ane nochi sa bisa. Si, ta den unidad, pero e portugues aki, e, Siña. Siña. E portugues aki ta fiu, fiu. Y pa nos siña nos entende. A ver. Portugues. Scucha. Analisá promé ku nos papia. Anto no, si, si. Anto kòrda bon ku nos, nos no ta siña hende, nos ta duna hendsnan pa e hende mes eduká su mes. Pasobra tin hende ta kere ku nos ta siña nan i otro ta bin pa siña nos a kiko nos a hasi tambe. Awor mi ta, mi ta hopi kontento tambe, no, ku finalmente e Campeonato toch a caba den un forma. Si, anto del nan bisa no mester tin karchi heel ni cora. Hopi bunita la caba. Si mi bisa bia pasa prome ki wega e dja mas con bien mi mama gai. Si, anto pa toch finalmente mi yu mes haña un karchi cora pero anto pero. El a spliké bon si. Si, e copa mama en su 90 minuut. Dos por Real Rincon, cinco minutos extra time. El usa strategia y táctica. Sí. Eso el el sa resultado amo. No, e ta bon, e ta bon. Bo tin gusto con ei paso wak, bo sa ke nos ta mira e ocasionnan ku ta mira weganan riba nivel profesional nan fo'i. Bo ta mira ora ku wega sei kaba anto ke contrincante ta atacao riba bo, ta kai durmi bo un rato, ta hasi. Sí, amo. Chance un kachi ku yen. Oyente, bo ta den airu. Nos ta scucha bo. Ban. Ah, bon tarde. Ah, nos a papia di conforme o tin cu bira campeon pa traha un seleccion, pero segun mi e mester ta miembro di e club pa nan por hunga den e Concacaf hunto cu Real Rincon. Anto segun mi asina, mi sa cu eigenlijk ora bo bin tambe cu bo tin keda un aña despues bay back n'e otro club. Ta p'esey e ta dificil. No, mi sa. E loke ku ta trese dilanti ei, sí, sí. Tin algu mas? M'a komprendé ku ku ben di pasobra un ta kòrda un bia un hende a bin pero e hende a keda mi sa ku ta mi yu mes a hunga pa Vespo despues el a bini esei ta Real esei el a un aña pa Vespo huntu ku su amigunan despues el a bin bèk ora Real a bai Concacaf segun mi eigenlijk ku e tin bira miembro di Real anto ora ei di mes lo a keda Real bo ta un selekshon bai. No, no, mi. Miembro di bo, di bo club. No, e ta, e ta korekto. Ta p'esei mi a bisa, nos tin ku wak ku nos por hasi algo, pero ku ta paden di reglanan di FIFA. No paden di nos reglanan doméstiko, e mester ta paden di reglanan di FIFA. Pero e loke ku bo ta bisa e ta bèrdat, e ta bèrdat. Pasobra bo por bai ku e hungadó, pero e hungadó tin ku bira miembro di e ekipo. Anto esai, esai bo ta bisa, ya, e ta, e ta bunita tampoco paso bo ta perhudica e otro equiponan atro paso nan ta perde por ta na mihon piensa. So, si bo ke un hungador bon, ta un bon piensa di nan bo ta bai cu ne nan. Anto si e mester bai. Firma laga bisa pa seis luna of pa un aña pa e hunga den e ekipo, despues bai participa cu ne, no mi ta bisa no. Pero di otro banda ami ta kere si den e forma cu e ekiponan nos mester permiti cu e ekiponan ta asina bon prepara pa nan bai pasobra ta esai ta engrandece e ekipo y e futbol caminda cu e ta desorea cu su hungadornan pasobra No lubida ku mi mes a kombersá riba nos sistema kinanan di buska otro hungadónan djafó bin reemplasá nos hungadónan ka lucha henter un aña pa yega den e posishon ei. Anto nan tin ku bai sinta banki, por ta ni banki bai den stadion mira otro kontrinkante, otro hende hunga na nan lugá. Anto mañan Dios ke, ora ku nan gana, ora nan gana nan tin ku bai, nan si tin bai hunga e ora kontra esun ku a bin tuma nan puesto n'e momento. Anto esei ta e kos ku. Esei ta papel, pasobra tin ora e koi por yuda kibra e botin tambe. Anto pero un hende por bin si, manera si tin un hungador di otro un isla afo ku ke bin Real, E por bin, e ta bira miembro real e por bai. Pero, manera mi bisa ku no por bo traha un kiko, anto por laga bo muchanan men ke asin nan ta e koi por perhudiká bo timnan. Ke hende por bisa e muchanan ta bisa ey no sinta pasobra e koi ei pasa. Bo sa mes sa ku e koi ei pasa ora e tim ta kibra. Men di tim tim a swak. So e muchanan bisa ah si bo sa laga otro hende hunga no ta bai otro kaminda. Pero por bini un hungador si, manera un hungador ku tin gana di bin real. O bin real a bira miembro real e ta bai no. Bo comprende? Ok. Roger ta bai contesta bo. Wat Roger ta bai contesta bo su punto di bista. Sí, ke men di mi ta aprecia e yamada ei, pasobra el viejo Eddie e kobo bese a lanta un punto di no di diskushon di atenshon si ke men di yun Real Rincon no mester buska yun miembro djafó. Di Boneiru, anto laga mi kaba pidi esaki, ke men di e intenshon ta Boneiru, ke men di dentro di regla, si, korekto, pero e ora e por bira miembro, si e regla ta permiti, anto ora e kaba saka kar di Boneiru, e ta deshasí di miembro bai bek su ekipo. Sigur, sigur. Oyente bo ta na liña. Edi, bon tardi. Edi, lokual bo ta papiando, bo a mira te sea pasa ku vento ku vento asina ki awor aki. Pasa feliz tardi. No. Pero lokual mi ta bisa no, ku e punto ta Real Rincon no mester di yun miembro pafó di Boneiru. E esencia ku el viejo tio Eric a bisa ta wak pa Boneiru komo tal. Awor e prome yamada ku ta bisa ku tene kuenta ku ta un aña bisa miembro. Ok, pero ora ora yega laga nos keda ku nan pa e próksimo kapítulo. No por sigui bo bia, no tin problema. Oyente, masha masha danki pa kos nos sa e mañan ku Dios ke atrobe, ku poder di Dios nos ta aki atrobe pa trese otro programa deportivo pa bo. Ayou! Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta en trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ta en super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra esun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un di mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y ventana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti di divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabrito, carné, baca, toro. Y tambe nan tin cuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda bai ya Tubaco y Cria Bon tin hopi cuminda pa bestia ca cabi yega na Cria Bon. Y tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza hunto cu Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc cu no ta gasta hopi awa, mi ta recomenda bo e wcnan cu nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema cu ta traha airu vacuum, ora bo flush asi, e ta hala e shushi bay cune, un tiki awa ta basha y esey ta pone cu bo ta gasta menos awa. No olbida cu nan tin tambe e veneno cu ta mata tur onkruid tambe. Constant BV cu nan telefon shete ochenta, sero sero sinku y bo por swipe tambe na Constant BV. Y malas Surinaamse eten, ay malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ayayay. Dushi mes ambo, Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigu Mike, bo mes sa bo ke kome dushi bo kome sabroso mira ki ambo ba kansi kome pan den oranan di atardi. Bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, bebe ke mi ta rekomendá bo pa mesa nos amigu Mike. Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes e ta kushiná mes. Anto bo ya sa bo ta kome te chupa dede ora ta trata di Mike ku su karni, ku su kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina kine bustu di. Kaya Betico Cruz einan nan kaminda ku busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo mmm sukulento Mike un saludo pa bo ke sous ku ta inigualabel Mister Sweeper di nos amigo Jerry Jerry Frans si bo mesa bo tin manera bo kliko ta wole malu e ta wole un holo ku ta bisa huh che saka mi waya mi ke holo aki amo ta koño holo malu di bestia putri karni ay no laga Mister Sweeper dale un laba pa bo shh limpi limpi mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba no mira ku ay esta un holo amo esta dushi mane un holo y perfume ta bin for di e container ey loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi para te kieto ambo. from Kunuku, Rincon Terracora. Simadan have people going crazy. A harvest celebration lasting around the clock. Everyone on Bonaire going up and down. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. Giving love to the people, it's a big relief. After all, the hard workers should be a party. Simadan here to unify. It's the only way we can survive. Join the party, but don't put your brain on lock. The clock, on lock, on lock, on lock, on lock. Come down from Kunuku, Rincon Terracora. Simadan have people going crazy. Harvest celebration, dancing around the clock. With everyone on Bonaire going up and down. Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. Believing in good things leads the way. For us to sing and dance and to have a jamboree. Rhythm fill the air, just blessing and happiness. Join the party, but don't put your brain on lock. The clock, on lock, on lock, on lock, on lock. Giving love to the people, it's a big relief. After a hard day work, there should be a party. Simadan here to unify. It's the only way we can survive. Jam to the party, but don't put your brain on lock. The clock, on lock, on lock, on lock, on lock. The party's on Bonaire, let we all go there. Wapa eh, wapa eh. Jamming round the corner, singing wapa eh. Wapa eh, wapa eh. The party's on Bonaire, let we all go there. Wapa eh, wapa eh. Around the clock we jamming, singing wapa eh. Let me wapa, let me wapa, let me wapa, let me wapa. Are you ready to wapa? Everybody ready to wapa? ¿No tienes suerte con el dinero y en el amor? ¿Todo con tu familia está al revés? ¿La envidia y la gente quieren verte destruido? Llegó el momento de hacer un cambio en tu vida. Llama a la doctora Saraí al teléfono 683-6591 y consigue una consulta gratis por WhatsApp. Con la lectura del tarot, recupera el amor, estabilidad financiera, aclara los problemas con tus hijos y familia, recupera tu salud emocional y mental y corre a la envidia. Llama a la doctora Saraí al 683-6591 y haz un cambio para que duermas tranquilo en las noches. Resultados en 24 horas. Acuérdate, consulta gratis por WhatsApp. Llama a la clarividente doctora Saraí. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. Ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe ami ta safe, mi ta chip e. Caminda, swipe no tin nodi cash, bo tin cu chip e. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Ban yuda Selibon mehora su servicio na cliente. Selibon den su afan pa mehora servicio na abo como nos cliente, ta invita bo pa yena nos encuesta cu chance pa gana premionan fabuloso. Entre 24 di october pa 4 di november, lo bo ricibi un carta di Selibon na cas caminda nos ta invita bo pa yena encuesta aki. Bo tin chance pa yena encuesta aki te cu 14 di november 2022. Ban sigui yuda Selibon mehora su servicio y tene Boneiro limpi. Yena encuesta y gana premionan fabuloso. Selibon. Mainta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largo, a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire y Antia, ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars prome di november, dia de todos los santos. Awe ta dia cu nos ta recorda nos amigunan, nos amigu Aubrey lo keda na bida lo haci aña, amigu Frits Goedgedrag tambe lo haci aña awe y tambe mi tin un swa cu haci awe 90 aña. Ta duna desea tur bon hopi ta descanso y otro tambe ta desea nan hopi salud hopi aña mas di bida. Nos invitado be Clark Abraham. Ab bon tardi bon bini sega nos. Bon tardi Nochi. Danki pa ricibi mi, Feliciano tambe, danki pa ta un bon huesped, permiti mi den bo hogar. Aki rato trece un koffie pa nos. Si, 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 si. Nos no kende bia aki. Mi di aki rato. Si, si, ta bon si. Boneriano bo ta, bo bo hende, Luciano. Kon ku ta bo ta pone sakefe su su ehehe. Bo sa kabe trata e documento mas importante di Nos no kabe trate. Of no, sorry, bo sa a trata un par di nan, esunnan prome, su nobo a wanta ainda. Awe ta e besluitvormend. Pero mi a comprende ke ta bai dor. Mi a yama puntra un colega di bo di ta di djeskuater o lo lo ta abri bo pidi pospone mi no sa. Mi no mi no sa esei. Bo sa e oproep si? Mi tin ku check. Ami den planning mi tin ku ta awe. Si, Dikon tambe simplemente tabata siman pasa djamars. Djamars, korekto. Despues djamars tabata falta dokumento. Djaweps. Djaweps. Nos a entrega amienda. Korekto. Mester warda riba reaccion di CFT. Esei mi no a mira drenta ainda. Pero nos ta na espera di esei. Nos a entrega basta puntonan nos a kere amander. Mi ta kere ku CFT. Nos ta mira riba esei tambe. Un dje puntonan mi ke puntra bo tecnico. Entretanto bo tin experiencia, bo no abo no a experiencia munismo no? No, mi a drenta den raad, maart, no, mi no experiencia como miembro, no. Como miembro ke men, si, ke ok. E tempo nos ta tin dos reunion, afdeling Tecnicamente, Central, no, commissie, si. Si, Commission Central. Anto despues ta bin reunion publico. Correcto. Mi a tende un poco di. Deci mi ke puntra. Ok, deci mi ke sar cu bo. E loke ta pasando awo, ke ta efectivo, so mi no yega ta besluitvorming. No, e sistema. Wanneer bo bisa ta bira un pantomina. No, e procedura ta suposto ta efectivo. E problema ta con nan ta implemente. Bo ta bisa. Wa, e cos ta core baiskel tambe por ta efectivo. Pero solamente si ta caminda rincon bo bo cay cu un baiskel, anto por ta bira menos efectivo. E proseso ta lo siguiente, anto un ta ki nan so ta hasiel bo wak na diferente luga, nan ta hasi asina den Tweede Kamer, manera nos hasi aki nan asina ta bai, bo ta haña bo den gemeentenan asina ta bai. Kiko e intenshon ta? E intenshon ta ku un miembro di raad ta deeltijd. P'e motibu ei bo tin un opshon den nos ordenansa, den lei, den ordenansa ku bo por tin raadsleden, duo raadsleden. Ke esei ta nifiká? Hendenan ku no wòrdu eligí Pero nan por traha na nomber di un fraccion, pero na nivel di comision. Nos haci peticion pa esaki foi 2019. Cu tur respet, coalition tin nos peticion gewoon stanca. Gewoon nan a nenga di aproba, tanten cu ley ta obliga. E ley no ta ni bisa cu nan mag di tin un escoho. Nan ta bisa de raad stelt vast. Pero nan tin estanca. Kico es e intencion ta? E intencion di procedura ta lo siguiente. Comision. Ta un kaminda ku un duo raadslid tambe por partisipá dor di ser un frakshon ku nos tin tres hende, pero bo tin por ehèmpel sinku komishon fiho, hopi ta bisa bo ta kuater pero ta sinku nan ta, ku bo tin tur e direktoradonan pero tambe bo tin asuntunan di reino, korekto, struktura estatal, konstitushonal etsetera. Den esei bo por repartí e peso di trabou. Ta nifiká ku bo por tin pa kada un komishon un duo raadslid ta yuda, asistí pa buska informashon. Den e komishon intenshon ta ke ta muchu mas informal. Bo no tin ku bin tambe tur na bachi, bo no tin ku bin na bo wayabera, anto no ta un debate polítiko ainda. Ta un kaminda ku por ehèmpel si nos ke papia over di sosial mínimo nos por invitá vakbond bin. Pero kiko ta boso opinion? Kon e konsekuensianan ta? Nos por tin un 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 diálogo ku otro, interkambio pa generá i atkerí informashon. E ora ei bo tin e otro fase ku ta un fase di un reunion públiko meningvormend, di forma opinion. Einan ta e reunion ku bo ta hiba e debate públiko. Mind you, e problema fundamental ku nos tin den nos demokrasia ta ku mayoria frakshon bo ta wak nan. Nan ta kere ku ta raad kontra di kolegio. No, un parlamento, un parlement, ta interkambio di pensamentu entre e parlamentarionan. Anto tambe kontrolá gobièrnu, pero ora bo ta hiba bo disertashon, normalmente bo por haña bo ku un kontrinkante den e sala ei ta hasi pregunta, pero boso ta haña, na un ehèmpel no, posishon di demokrata ku nos mester invertí mas den nos hendenan, anto sòru ku nos hendenan por tin un partisipashon den nos ekonomia. Por ta tin un frakshon ku tin otro opinion esei. Nan ta haña ku ta sinku strea anto hotel mester tin. Nan por kuestioná i nos por hiba un debate riba e liñanan di pensamentu. Esei ta meningvormend. Besluitvormend ta un reunion kaminda ku práktikamente eigenlijk ta vota so ta vota, desishon yega a vota pro, kontra òf sea unánimamente sin sin ku tin motivashon. E punto ta, e punto ta ku den e proseso ku ta bai awor aki, unu, Nos ta bai un reunion di komishon, ta manda presupuesto por ehèmpel, right? Ta manda presupuesto, la bai komishon. Nos yega den komishon, deputado ta gewoon keda sin show up. Nos ta hasi pregunta, e ambtenaar ta bisa si, pero e pregunta bo a hasi tòg dikon? Por ehèmpel, un ambtenaar ta skohe kon ta hasi algu, pero un deputado tin ku skohe dikon ta hasi algu. Pasobra e tin e eskoho, e primato di eskoho polítiko. Òf e Deputado mester manda tere ambtenaar pa e ambtenaar por papia na su nomber di bisa colegio su pensamento ta ta scohe di hacié pa tal motibo. Di como si e informacion mi mester pa ora di mi uniforme mi por prepara pa den esey mi por bin cu mi dia mi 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 disertacion y mi debate caba. Deputado no ta duna contesta of riba preguntanan cu ora haci. Por ehempel ovo. Nos no tin ni e cifranan cuanto ovo tin. Pa usa e ehempel ey. Cuanto ovo tin? Dicon? Ovo, kuantu ovo bo usa, laat mi bisa asina aki, kuantu consultant bo ta buska, ta un refleho di ki bo maneho di personal ta. Pasobra si bo ta tin un maneho di personal kaminda ku bo ta duna nan garantia, ku bo ta duna nan seguridat, ku bo ta bestendig, ku bo ta fortifiká e aparato, e tin sierto konsekuensianan positivo, pero e tin sierto liability tambe. Pero si bo ta focus riba consultant, tambe tin su sierto kosnan ku ta benefisio, pero tin su liabilitynan. Pero ta un liña di pensamentu ku por ta nos ta diferensiá di otro. Si bo ta duna mi e sifranan, mi no por prepará pa e reunion di forma opinion. Pa mi por bisa bo, tene ki mi a ripará ku boso maneho ta tal i pa e motibu ei nos ta haña ku e maneho mester ta tal. Nos ta bai esun di mi informant, ainda deputado no ke duna informashon. E ta bisa na final di reunion ei ku oke bon, awoki despues di mi informe, nos a puntra e kaba den komishon, awoki e tin manda informashon. E próksimo reunion ta besluitvormend. Awor mi a tende un kolega den raad reklamá ku si den besluitvormend kiba Desertacion si, pasobra ora mester a tratele den comesi, unda tin informacion, deputado no ta ey. Ora mester a tratele den minivormen, deputado no duna informacion. Ta entre e minivormen ke besluitvormend informacion a yega, anto ta nos a forsa pa manda e besluitvormend sin tin informacion, ta e coalicion mes. Ke eigenlijk, strikt formal, coalicion mes mester a bisa deputado, pero deputado, si bo no ta duna informacion na tempo, e koki no por bay besluitvormend. Pasobra esey ta e palabracion, nochi. Nochi. Hopi hende na Boneiru no ta realisá, koalishon sigur no ta realisá. Na Hulanda no, por ehèmpel, bo usa un ehèmpel no, pasobra mi sa ku hopi di nan ta ègt Hulanda, nan ta wak tur ora. Pero wak esaki tambe na Hulanda. Hulanda bo tin Prinsjesdag, parlamentariamente ta e dia di mas importante den parlamento. Ta habrimentu di e aña parlamentario tambe. Den Staten di Antillas antes bo tabatin Den Staten tabata di tres dja mars segun mi. Di dos. Di Prinsjesdag di tres. Prinsjesdag di tres, nos a di dos. Awo, pero einan ta presenta e presupuesto, einan e aña parlamentario a habri. Miembronan di Tweede Kamer ta haña e presupuesto onder embargo. Un siman, un siman i mei prome ku e reunion, por ta un par di siman mes, pa nan por prepara, pasobra hopi di frakshonnan ta hasta traha nan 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 tegen nan tegenbegroting. Awo, akinan e no ta sosodé. Nos ta haña promé ku un di sèptèmber, no tin un habrimentu di un aña parlamentario. Ta gewoon nan ta manera BC a proponé, ta gewoon ta rush, nos ta rush dor di dje pa nos bisa ku nos a trat'é. Anto esei lokual ku e punto ta, no ta bai pa simplemente trat'é, ta bai pa e kontenido di kiko a trata. Kua ta e prioridatnan ku bo tin pone no solamente pa e aña binidero, pasobra esei ta un kos ku bo ta brua tambe. E presupuesto yama presupuesto di binti binti i tres, pero hunto ku e presupuesto di binti binti i tres tin un meerjarenbegroting. E tres añanan ku ta sigui binti binti i tres, ken kada bia ku bo stipulá un presupuesto, bo ta stipulando tambe e vishon ku bo tin pa e tres aña despues, ken kuater aña largu. Ta algo hopi fundamental nochi. Paso si e no ta den e presupuesto, practicamente mi por conclui cu e no ta un prioridad pa e gobierno. Bo sa cuanto ya mi a tende? Si, pero por bin begrotingswijziging, pero mi amigo, si e tabata un prioridad e mester den dje ogi caba toch? Awoki, si bo bisa mi ta bin un begrotingswijziging, prome cu bo stipula esun cu tin caba, ta nifica cu ta paso nos a bis'é, bo corda ke t'e. Ke mi ta conclui cu e no ta un prioridad pa bo. Uno. Dos. Ora bo ta trata den e presupuesto ei, mi na bo un ehempel simpel, pasobra mi a tende tambe sierto koleganan den raad ta bisa, si ku den e reunion di djamars ultimo ei kier a bai debate kon nos a trata den komishon kaba, manera mi a menshoná, informashon ku nos a pidi no yega, pero pió ainda, e reunion ta djamars, djaluna, sora einan mi a tende un kolega bisa ku si nos ke entregá e amienda riba e dia di desishon ei. Unu, mi tin ku entregá e amienda despues di meningsvormend. Dikon? Pasobra den meningsvormend mi ta haña respuesta di di kolegio ku nan ta di akuerdo ku nos posishon si òf nò. Pasobra por ta nan ta bisa nan ta di akuerdo anto nan mes ta tuma inisiativa i manda un nota van wijziging. Anto mi tin no di manda mandament. Awor dikon mi tin manda? No blei ku a yama meningsvormend. E no nifiká ku mi tin opinion kaba. Eigenlijk den dor di e debate ku mi esposa i bidennan mi ta bai forma mi opinion kon mi lo vota. Si despues di e reunion ei College no a manda un nota van wijziging pa adapta loke nan ta propone, pasobra nan a bisa ei, skuchando beraadslagingen, skuchando debate, bèrdat, ta un punto nos mester inverti mas den e área, nan mes por tuma inisiativa entrega un nota van wijziging. Awor ki ta pasa? Djamars bos tin besluitvorming pa vota. Nos a anuncia caba despues di mini informe cu nos ta bin cu amienda. Djaluna gobierno ta manda un nota van wijziging cu nan a cambia alrededor di sinku miyon den e presupuesto. Esun di bini bini tres. Esun di bini bini tres. Awor lami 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 bisa bo asina aki nochi. Si bo pasa un meningvormend kaba, despues di e meningvormend ei, deputado ta trese un kambio den e presupuesto di alrededor di sinku miyon, ku ta kambia eigenlijk, anto no puntonan ku Raad a bisa ku mester kambia òf ku a sinti ku mayoria, gewoon kosnan di su propio inisiativa. Nos ta bay vota sin debati derover? No, dat normal. Ta un gewijzigde begroting. Sí. Praktikamente riba e area ey ta un presupuesto nobo bo manda pa mi. E punto ta, danki. E punto ta ku, ku, no, mi mester no, danki, danki, danki. E punto ta ku cierto coleganan ta kere gewoon ta presente den un reunion ku tin e titulo presupuesto, p'esey ta suficiente pa bisa ku a trat'é. Ja. No tin pregunta di contenido, no tin, bo por imagina bo, nochi ami sa ki nunca mi mira, monismo, dualismo, nunca di mi bida mi no mira e partido di mas grandi di un coalicion den tratamento di un presupuesto no ta schrijf in pa hiba palabra. E no tin ni un pregunta ni un aporte n'e presupuesto. Asina me bon. Con cu ta? Nog nooit. Wak, bo ta e partido di mas grandi di coalicion. Supuestamente ta bo ta dirigi e coalicion. Correcto. Ta ki soort di dualismo nos tin eri? Ke men ta practicamente te deputadonan ta dicidi wheel and deal mane cu nan ke pasobra bo no tin hasta e partner chikito mes. Ku ta riba e bene esaki? Si ta tin pregunta, hasta pregunta riba maneho di nan propio deputado. Manera ta sposita den un parlamento. Pasobra bo no tin deputado komo frakshon. Bo ta apuntá un un kolegio. E ta algu absurdo. Ma ta esei mi ta puntra, ki efektividat e tin? Mi ta kòrda atrobe. Un ta struktura, no ta struktura. No, no, mi ta komprendé, pero e manera di aplik'é. Esunnan ku no sa kon ki ki motibu ta. Bon, anto mi si ki di ku hasi to, pasobra. Vota pa hende ku ku ta komprendé nan trabou. No, sorry no. Mi ta no, mi ta yega stret ku pa mi si vota, pero. Vota pa hende ku sa kon nan trabou a komportá. Bo tin tantu aña den politika, anto bo sa ku no ta rata bo ta un gezaghebber riba schorsing. Ja. Pero, pero, have a heart. Bo tabata minister. Bo tabata deputado. Ni esei bo no sa. Tantu aña den politica. Ke men, waar hebben we het over? E punto ta, si bo tin un instrumento, na un ehempel, no? Awo abo ta bin ku un martin, pero bo ke us'é komo schroevendraaier, anto bo ta rabia bisa ke martin ta sirbi. No, mi ta komprendé bo bon bon ki bo ta Anto bisa. esei ta e problema. Un tin martin ta e problema, un tin instrumento ta e problema. Si abo un sa ki bo tin ku hasi, schoenmaker blijf bij je leest. Awo bo ke kambia e struktura ku tin su benefisio, simplemente bo sa bo ta inapto. Anto mi amigo, nos por keda kambia struktura tur tempu bai. Pero si bo no drecha bo manera, nos papia ni cambia structura, nos ta bin bek riba cambiamento di structura tambe, pasobra esey ta mesun cos tambe cu structura estatal. Si nos cambia structura estatal bay gol, no, den tur forma, anto nos no cambia nos manera di atende cu cosnan achi, Kualke struktura ku nos tin, nos no ta yega dilanti. Anto einan mi tin un, ami ta den un, mi ta usa e palabra, laat mi, laat mi bisa e personanan sigur ku tur mi ta tende nan usa, mi tin sentimentonan mixto ku esei. No, paso, paso ke prèt tantu, mi ke splika un beki tambe, pasobra hopi hende ta keda usa interpretashon robes, pasobra nan ta pensa mesun lado ku nan a nishita. E punto ta, ami ta un hende ku ta kere fervientemente den gobernashon, gobernashon propio, den outodeterminashon, den gobernashon ku kada pueblo tin e derecho, i no solamente e derecho pero mas bien e deber di goberná su mes. Pasobra esei ta algu humano. Tur mucha ta lanta fo'i ora nan bira tiner asina ke, fo'i chikí mes, fo'i tres kuater aña kaba nan a bisa, no mi mes, mi mes, mi mes ke bisti karson, mi mes ke bisti. E ta algu humano. Tur hende ke para riba su propio pianan. E ta algu gewoon di naturalesa. Komo mayor, kiko bo ta hasi? Bo ta duna e espasio pa e hasiel dikon si e úniko manera ke ta siña ta pa e hasiel, anto bo ta purba korigí simplemente ora bo sali for di e liñanan. Pero esei ta pa tene den liña. Pero bo ta hasi tur bo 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 energia i esfuerso pa yud'é siña pa e hasi su mes. Pasobra bo sa komo mayor ku un dia bo no lo t'ei. Awor, e problema ku mi ta bisa di komo discernimento mixto ta, ami ta kere den auto pero si mi mira kon koleganan kon ta atendé ku gobernashon, kon ta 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 atendé den den konseho insular, kon ta atendé den kolegio. Anto mi ta puntra mi mes kendenan ke ta komprondé kiko gobernashon e, public administration ke men, atministrashon públiko. E palabra públiko no ta nifiká ku ta bo ta atministrí, atministrá e públiko, no, bo ta atministr'é públikamente. Ta p'esei e yama públiko. Anto ku ta bo ta manehá e públiko, no, bo ta manehando públikamente pasobra bo lo ta manehando algu ku ta di e pueblo. Por ta pasobra di plak aki riba. Nan ye gewoon un koko nunka nan a mester krese kuné ta hisa hisa buta na 54 awor bo ta bai funshoná manera tal ku tal lo lei Nan no sangra no pe. No hende bai studia mas profundo al menos despues. Nan no sangra pe. Si. Pero mi ta kere mi ta kere ku esei tin efekto sigur. Mi ta kere ku esei tin efekto sigur i tambe bo ta mira wak pasei kos ta ora bo bai den doktrina nochi hopi leu. Mi ta kòrda un ultimo biaha mi papia ku den den e programa, programa kaba trempao, pero danki dje ta un mes ta e ora aki. Ta e parti di filosofia di demokrasia. Foi tempu ku e ta kuminsá, tempunan di Plato ku Aristotel, ku e ta bisa bo ku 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 demokrasia no ta nifiká diktadura di mayoria. I ta p'esei nos no ta biba den un demokrasia krudo. Nos no ta biba den un demokrasia kaminda ku e mayoria di awe por disidí tur kos. No, nos biba den un estado di derecho democrático. Nos ta wordo maneha, nos ta wordo guia, nos ta wordo goberna pa ley, no pa hende y no pa mayoria, pa ley. Anto e ley ta conta pa hasta esun cu ta goberna y esun cu ta wordo goberna. Anto e ultimo nos ta lubida. Esey nos ta lubida. Ma te ta cuminsa malu caba no. Si nos no sa esey, no, chi anto cu tur respet loke mi acaba bisa mi yonan keda cas. Pasobra, na un ehempel simpel. Ta drenta den raad, un ta bisa si, pero e ta haña cu roño mester bay tal manera. Te cu voorzitter mester bisa na poco di, pero mi amigonan, nos ta bayendo cu reglamento di orde, cu tur ordenansa. Si bo no ta di akuerdo loke di para den reglamento, bunita, trese un proposishon ki den pa kambi'é. Sí. Pero tanten ke ta stipulá, Te, te nos ta sigui. te nos ta sigui. Pero ta turbiá ta purba. Turbiá ta hasi mi un ko. Sí. Ze snappen het niet. Ta gewoon nan ta kere, pasobra mi ta mayor. Bo sa, loke nan no ta komprondé ta, no? Anto, por ta mi por usa algun ehempel pa hende komprondé. Segunda Guera Mundial, Bo bisa a sosodé por gran parti pasobra a kita e parti di wòrdu goberná pa lei, el a bira wòrdu goberná pa hende, e mayoria di dia. Pasobra leinan fundamental di hende a wòrdu pone un banda, derechonan a wòrdu pone un banda, pasobra e mayoria di dia tabata haña esei nesesario òf apto òf oportuno. Nos ta kòrda kiko pa Segunda Guera Mundial si no, kuantu miyones di hende pèrdè nan bida, kuantu hende pèrdè nan propiedat, kuantu hende pèrdè nan derecho, kuantu hende. Esei ta e peligernan ora bo ta biba den un un estado di derecho demokratiko. Pero ora mi skucha den radio anto wak historia tabata semper mi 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 klase mi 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 tarea mas mas preferí. Pasobra si bo siña historia bo ta evitá di kometé mesun fayanan un biaha mas. Anto e preta ora bo tende tin ora kosnan ku ora bo bisa bo sta manera pero mi amigo e koke pasa kaba anto bo sa manera ken bo zona anda oki si mi bisa bo manera ken bo zona bo ta sinti ku mi a insulta bo pero no ta insulta mi insulta bo ta simplemente mi ta refleha un koko a pasa kaba anto bo mester ta konsiente pa bo no bira parti di un problema ku por ta bo no ta ni mira na e momento ei ku bo ta parti dje anto esei ta e difikultat mi ora mi Pero skucha tin por ora. ta ku nan ta goberná. Laga e purba describié. Bo, bo, bo tin dos hende. Bo tin un hende ku ta politi, politico, pero e por ta politico estadista, e por ta politico gobernante. E politico ke mas lihe posibel bisa e shon ka vota p'e, a te kohe ma primiti bo of te kohe bo a pidi mi. E gobernante ta bisa tene, mi por duna bo, pero e mester bai segun regla. E estadista ta bisa tene aki, ora nos ta bay traha un cos, nos tin cu traha cu tin un duracion largo, e ta mas substancial, e ta structural. Awor, e politico ey nunca mi ta cambia, mi ta, mi ta tende sort, sorto tibia expresionnan den Eilandsraad. Ate, ate caya ey drecha, y bo ta keda ma cu di puntra mi cu, puntra mi cu de planta. Ate shon ta pasa core riba e caya. Mi ta komprende bo kimo ki men. Mi ta tuma e hende na malu, pero mi ta purba us'é, mi ta purba us'é pa ilustrá kon nan ta goberná. Ami si ta tum'é na malu. Dikon mi ta tum'é na malu? Anto mi ta ripar'é tin ora tambe riba medianan sosial ku hende ta reklamá. Hende ta lanta awe reklamá ku kainan ta tuna awa yen awa. Bon, promé lugá si ta tin un plan. Anto e plan a wòrdu presentá delantá, nos lo a promé pregunta, so nos a hasiel e último ei, kon ta ku e water managements plan? Kon ta ku riool? Awo, no hachi ki sentido tin pa bo hinka miyones tra un kaya anda bo no ta bo no a tuma e molèster pa hinka un par di pipa den banda pa ora awa kai pa e drenta den e pipanan anto wòrdu dirigí un kaminda, un kaminda. Na mi par na mi pareser Laman ta e overflow ora bo no por manage mas, pero nos mester cuminsa manda awa paden. Correcto. Dicon? Nos tin un problema cu awa na Boneiru. Nos tin un Nochi, por ta permiti mi un rato, mi ke pa hende scucha mi un rato bon. Tin un onderzoek cu a haci na 2019. Mi ke pa boso scucha un rato, boso compronde. Nos tin, maske kon seku Boneiru ta, e bendishon ku na averahe tin 500 milimeter di awa ta kai pa aña, pero solamente e ta kai entre oktober ku desèmber gran parti. Sí. Kende ta kai hopi den un periodo kòrtiku pasobra e aña ta seku. Sí. Esei ta yega na un total di 144 mion kub di awaseru. Kuantu bo ta kere web ta produsí na awa di bebe pa aña? Kuantu kub? No ta yega e montante. Leu. Leu. Na 2020 nan a produsí 1.9 mion. P'e aña aki nan ta planeá di produsí 2.1 mion kub. Mind you, 2.1 mion kub, 144 mion. Ke men? Por nada. Por nada. Ke men? Boneiru su maneho ta, 144 miyon awa ta kai por nada, nos ta kue tur, dirigí nan, manda nan laman, pa nos bai chup'é afó e laman, filtr'é, pa nos saka dos miyon afó. Anto kobra abo komo siudadano tres, kuater dòler pa un kos ku nos por a kue por nada. Anto nan kier sa ku hende loko ta den Montecristo. Nan hende loko ta aki for Pero, nada. pero, awor pió ainda, ora nan a kaba produsí e 2 miyon ei, 60%, 80% nan ke bai purifiká atrobe, nan ke purifiká atrobe pa traha riool pa por muha agrikultura. Bunita, pero nan ke kobra abo 3 dòler pa kada un kub ku nan bai purifiká. Mester a buta un mashin ku ta pòmp, ku ta zùig, ku ta kiko, ku ta masha karu mes pa purifiká. Kende na final di dia, pa kada kub di awa ku despues a bai den agrikultura, abo komo siudadano paga shete dòler, seis dòler p'e. Pero a wòrdu purifiká direktamente òf indirektamente, sea por medio di impuesto òf ku mester a paga un heffing p'e. Tanten ku nos a tin 144 mion ku a kai fe shelu por nada. Awor si nos a disputa, imagina bo, un strekkende meter di kaya ta kosta 1500 dòler. Seis meter anchu, 1500 dòler strekkende meter. Imagina bo nos disidí ku nos ta bota un par di tu pipa di beton grandi den banda pa fanga e awaseru ei i nos ta dirigié na sierto lugánan sentral di nos isla. Nos ta purba wak e awa aki por filtra denter nos tera tambe, dor esei e ta pusha e awa sal afó, nos ta baha e awa brak, nos ta kita e verzilting. Awor imagina bo e 144 e kai, nos a logra 30% so nos a logra fango, 44 mion. Nos a purba logra, nos a logra fango den e koi, of por ta menos mes, laga nos bisa 30 mion nos a fango den e pipa nan e mand'é den tera. 30 mion. Mind you, web ta produci 2.1. Kan ya kaba nos a produci 15 bia mas tantu. 15 aña awa nos a produci. Exacto. El a bai den. Awor nos yega enanan, por ta laga nos bisa 30% di esei so a drenta den tera, sobra a verdamp. Ta 10 mion. Ta 5 bia mas tantu ku web a produci. Awor, kuantu web ta kosta? I tur aña ta wòrdu yená bèk. Tur aña ta wòrdu yená bèk. Awor, kuantu web ta kosta pa produsí e dos mion kub di awa dushi ei. En todo kaso, si imaginá bo e preis tabata 1500 sin e pipanan, pero ke pipanan pa streka na meter el bira 1800. 300 dòler èkstra, laga nos bisa, right? 300 dòler èkstra ta 20 por siento mas karu. Ta nifiká si mi a invertí 50 mion den infrastruktura, 20 por siento mas karu, el a bira 60 mion. 60 mion, si. 10 mion dòler èkstra, Bo ta warda. Ni ke pipanan den. Bo a warda 30 mion. Ko pa aña. Pa aña, si. Bo a kapta awor. Awor, kuantu web ta kosta pa aña? No lubida, si mi a hinke un bia e dies mion ei, por ta pa binti, trinta, kuarenta aña, mi tin ku inverti mas. E pipa ta un bia bo te. Si. Por ta ki kuarenta aña mi tin ku kambia atrobe. Si. Kiko nos ta bezig kuné? Awor mi no mag di hasi bo pregunta over di bo plan di infrastruktura. Mi no hasi bo pregunta, wak, e problema ku nos tin ta ku, anto loke bo bisa bo usa ehèmpel di polítiko, bo usa por ehèmpel di gobernante, bo usa por ehèmpel di estadista. E problema ta mi ke asta nuansa loke bo bisa. Tin di nan politikonan, nan úniko pensamentu ta kon nan ta gana e próksimo elekshon. No ta interesá nan at all kiko nan a logra entretantu. Hermanos, laga nos wak e situashon awoki, laga nos ta un tiki flat ku otro. Kuater aña gobernashon, tres aña i mei, nèt nèt un dònder a sosodé. Awoki seis luna Ke pasa un kapa di asfalto aki, ke drecha un pida buraco Ke meta pa gana elekshon. Un meta pa gana elekshon, pa bole sinta tres aña i mei riba nan buraco, anto despues bole seis. Pero ta ke nos ta bezig kuné. Anto e pregunta ku bo tin ku hasi bo mes komo pueblo ta kon kens nan a kere ku abo ta? Anto mind you, mi tin ku bisa di kurason si, tin ora ta parse ku no sta di bèrdat. No, serio. Serio. Awor mi ta komprondé nochi, mi ta komprondé pa un hende ta hopi kompliká pa nan pensa riba otro mañan ku otro siman tanten ku nan ta sinti un doló awe. Pero esaki mi ke pa hende komprondé. Pa usa ehèmpel ku bo usa, no? Tin un deputado por ehèmpel, e tin 20 aña largu deputado di infrastruktura, 20 aña largu deputado di deporte. Awor ta nifiká ku e kareteranan ku nos tin ta ken a koshoná, okoshoná e situashon überhaupt pa awor ki bo tin ku asfaltá purá purá un par di kaya. Ken a okashon'é? Òf bo ke bisa mi ku 20 aña largu tanten ku abo deputado tur otro hende su falta? Ku nan a bira asina. E problema ku nos tin na Boneiru ta, anto ta mesun kos poko di mawak e vèlt di deportenan, mi sa ku boso ta kòrda ku nos a tin un vèlt di deporte ku wòrdu pone, segun mi dies aña pasá, tempu ta tin Koninkrijksspelen na Boneiru, si, 2010, den Tera Kòrá. Den e dies aña nei ni un bia no mantené e vèlt. Te ke el a kai den otro, nan mester a trae di nobo. Awor, hermanos, en ta mesun kos laimi gusta ku ehèmpel ku un outo. No bo kumpra un outo nobo. Awor e ta ni nobo, pero pabia ta nobo. Bo kumpra e segunda mano. Awor bo tin dos eskoho. Keda sin kambia su zeta, nunka kambia su sparkplug, no hasi nada den e outo, anto gewoon kore bai gol te ora e kai den otro. Òf ratu ratu hinka un sinkuenta dòler, 75 dòler, dun'é un service, saka su zeta, kambia su zeta kada tres luna. Kuainan ta durau mas largu? Kuainan ta saliu mas barata? Anto esei ta e problema ku nos tin den mesun kos den gobernashon. Hopi un pregunta fundamental, Pau. I mi ta traha mi hopi flat, pasobra nos ta gusta kombersá flat. Bo a kaba di duna un ehèmpel, promé ku bo drenta ta netamente esei nos ta diskutí, a punto dikon no ta koba Saliña Martins, Martins, pa e awa bai den nos traha un lago, lo e sak durante aña di sekura. Saliña Martins ora ta bai airport. Ku nan ai tambe nan a yena. Si, si, ku nan yena e kas, si. Si. Bon, mi a duna un ehèmpel ku mi ta kòrda, mi ta kòrda. Tres ta tin nan. Si, mi ta kòrda e meneer su nòmber. Mi welo ta tira pato den e saliña, esei nan ta konta. Awel, si. Mi ta kòrda e meneer su nòmber ku a bisa na Sero di Labra, esun esun banda di Playa Frans, Sero di Labra esei òf ta Brasil, koe mi esei? Ora pa bo e Playa Frans. Si. Ok. Si tambe kòm e meneer ku ta tin hulandes ku ta tin su yu tambe ta ta akinan ta traha DOW e tempu ei. Abo si konosé meneer Mi ta kòrda, mi ta kòrda. En todo kaso, el a bisa ta tin un sistema ku bo por na pia dje sero ei bo por traha un koba traha un plastic ora ku e awa ta kai e plastic ta bai laria ta bira manera un dam artifisial. Bon. Awor mi pregunta na Clark Abraham, ku sea ta ke ta politiko, politiko ta bo ta un de bes en kuando so tin dolor i tur dia bo tin ku yuda. Mi ta magina mi tambe esei. Ki ora e kos bo a kaba esplika ei na plaka chikí ku ta make sense na aki, na China, na Australia, tur kaminda ta make sense. Hasta romanonan ta hasi e kaba. Si, si. Na romanonan ta tin kaya traha fe promé ku nos. Si, mas mihó ku nos. Lokual mi ke puntra ta ki ora Clark Abraham ku ta komo politiko ta bin pidi mi voto pa e goberná e isla, pa e tin e kalidat di estadista, osea e ta wak e ta wak mas futuro, ta yega e bou seki pueblo. E problema ta ku nos ta e bounan. Wak, laat mi bisa esei aki no. Tin tin dos kos no. Bo ta kore ke mi mester? Pasobra e guy si Ta bai den e pueblo bisa den claro ta cada papia yen cos cu ta masha bon pero e ta tabata core riba e caya cu ta kibra ayer. No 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 nos tambe ta bai den pueblo kere mi hoy dia mas tanto cu nan mes e dificultad ta otro mi no sa Unda e dificultad ta sinta? Mi no sa cu tin algun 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 formalidad. Piramide di Maslow. Bo ta konosí esei? Sí, sí. Ok. Piramide di Maslow ta papia over ta un psicólogo de desendensia polako, pero el a traha na Merka. Anto el a bin ku un piramide. El a bin ku dos kos eigenlijk, pero un nan ta un piramide. Anto e piramide ta piramidenan di nesesidatnan humano. Anto e base te abou ta, e base te abou ta, e promé nesesidat ta. Kome. Kome. Bebe. Dak riba bo kabes. Kome, bebe, dak riba bo kabes. Bisti paña. Bisti paña, procrea. Ya, traha yu. Esei ta un kos ku hende ta hasi maske nan ta millonario of nan ta su di mas pober hasta riba kai nan ta biba. So ora hasta riba kai nan ta bira un hende bek un tiki robes tambe nan ta purba. Si. No, pero esei ta e nesesidatnan básiko. Si. E echo ta, e situashon di pobresa, esei ta irita mi di nos politikonan. So politika no, kon malu ke por ta no, politika tambe ta enserá étika. E problema fundamental den politika ta ku e mesun gobernante ta tene bo pober pa hasi mal uso di bo pobresa, di nesesidat. Pa bo vota p'e. Sí. Ke e ta tene bo strukturalmente pober pa ora yega ofresé bo sinkuenta dòler bo bisa, ah bo ese yuda mi. Sí. No! El a sòru pa tur luna treshen dòler no drenta bo saku. Pa ora e ofresé bo sinkuenta i e sinkuenta e sinti hopi. Ja. Anto esei ta e problema. E problema ta ku a krea, wak, Mi ta mir'é na Boneiru nochi, mi ta mir'é pa hopi aña kaba un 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 sistema di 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 pensamentu kòrtiku, un sistema di pensa pa mañan. Anto kiko ta pasa? Na bo ehèmpel, bo tin un struktura di tereno di gobièrnu. E mesun deputado ta sòru pa no tin un struktura ku ta transparente, ku tur hende tin derecho igual. E ta sòru pa hendenan ku ta kumiñ'é taña voran, nan so taña tereno. Ora elekshon ta seka, un derecho ku bo tin riba dje ku bo mester a haña masha dia mesun kos ku tur hende, e ke kore bo duna bo tereno komo si fuera ta un ta Bini na bo kas i no ta un si ta un fabor el a hasi bo. Anto dje ta so komo si fuera ta yuda yuda bo. No. E no yuda bo, ta e a sòru ku bo haña el e kuater sinku aña pasá. Ok, awor ta. Pasobra a warda pa e momento. Anto e punto ta. Mi ta aprecia e pida ku bo. Mi ta lesa den Facebook i di un señora ta bisa, ta mesun hendenan ta pidi yudansa na gobièrnu, hende pobre ke men. Pero te mes hendenan ei tegen mi, pasobra nan ta reclama e gobierno cu a yuda nan. Mi ta puntra mi mes, con hende por pensa cu e gobierno ta yuda mi? Pero, pero aparentemente e ta biba y bou si ke un hende inkere nan. Ki dia mi a lesa e mas bunito, a bisa religion nan ta us'e contra de pober pasobra e ta kere, e e e pastor ta us'e pasobra e ta kere, e E comerciante ta us'é, te corda ki de laatste bes e politico ta us'é pasobra ta useful p'e, pa tene bo bobo. Poco dia ey mi a wak un tienda ta bay sowieso no hende nan ta kere e problema ta e dicho ey e ta bin for di un pensamento cu cierto hende kere cu nan mes ta doño di gobierno. Cu gobierno ta di nan, anto cu tur bienes di gobierno ta di nan, como si fuera ta fo'i nan saco nan a saca yuda bo un cos. Correcto, ta asina e cos. Ta absurdez. Bo trabou como politico, como mandatario ta pa maneha bienes cu ta di pueblo caba. E bienes ta di pueblo. Correcto. Bo ta manehando loke ta di pueblo caba. Awor bo ta haci como si fuera ta un fabor bo haci pueblo. Keda sin vota pa Clark. Door di maneha, door di maneha. Bo ka ben un porta bon. Tin hende bisa un hende wea bisa dulce net contrario se ka bo no ta asina ta pa dis pa hende comprende. Si bo vota pa Clark si bo no vota pa Clark ta kita bo pensioen bes. Na ka ben por bon. Ma ta asina tin hende ta pensa. No, mi tene un, men como bisa, mi tene dos cos poco dia cu a asombra mi. Un nan di, ah, bo no, ah, bo mi kier arregla con nan, pero bo sa, bo sa, ah, bo no, ta, ta democratnan ki ta Clarknan ki ta haci moeilijk den raad, ki ta haci pregunta riba presupuesto, ki ta haci pregunta. Wara un rato, wara un rato. Ke men, abo como gobierno, Supuestamente no a pensa riba un plan na tempu, no a pensa riba un prioridat. Bo a warda aña kuminsá, awor ki den fin di aña bo ke bin ku un kambio di presupuesto ku bo no ta splika kiko presis bo ke hasi. Mi trabou ta pa kontrolá pa sòru pa e kosnan bai bon. Awor bo ke rabia pasobra mi ta hasi un pregunta riba un kos ku bo no splika sufisientemente. Bo no por rabia ku ami, bo tin rabia ku bo mes. Dikon si e tabata asina un prioridat, dikon bo no sòru pa e ta den dje kaba? Dikon ora bo a proponé, bo no sòru pa bo splika duidelijk kiko bo ke logra, kon bo ke logr'é? Wak. Miedu di kiko nan lo por tin? Bo sa ke problema ta e kon bo kaba bisa ei, e polítiko, gobernante òf estadista. E ta simplemente e mentalidat. Nan ta bai pa un propósito. Skuch'é poko dia mi a tende un lider polítiko bis'é aki den nan den un programa, mi a tende un otro bis'é un bia riba Facebook tambe. Nos a gana elekshon. Dos bia nos a bai elekshon, nos a gana elekshon. Oké. Na Boneiru, den nos sistema, pasobra nos tin un demokrasia representativo, gana elekshon ta nifiká ku bo tin mayoria apsoluto. Bo a sali partido mas grandi. Pasobra den nos sistema yu nan ta gana si e no tin un mayoria apsoluto. Pasobra bo tin ku ko-goberná. Bo mester forma Pero koalishon. bo tin ku forma koalishon. E punto ta, e mentalidat so di komo si fuera e propósito ta pa gana. No, e propósito ta ke bo a hasi. Esei por ta remarkabel. Un partido chikitu por tin mas influensha ke esun grandi, pasobra sin e chikitu bo no por goberná. Korekto. Wak e sistema di Hulanda, un CU ku su sinku asientonan tin chèns ku ta para kon un koko VVD ke pa pasa, pasobra sin e sinku nei e tin mayoria. No, e ta bai buska seka E oposishon. tin buska seka otro posishon, enton por ta nan ta bota eksigensianan muchu mas altu. Ku CU, si. Pero e pensamentu ei ta prueba e lokual ku bo a bisa, ku sierto personanan nan mente ta simplemente Gana. Poko di mi a wak un persona ku ta riba lista di un partido. Awor laga e bòlta A bota riba Facebook, ora el a bota riba Facebook, el a bota riba Facebook. Ah bon, ki boso wòri ki ki osora nos ta gana dos elekshon kaba. Anto mi nos ta bai ta gana atrobe. Awor e loke ku dikon mi a haña ku e remarkabel, pasobra yu momento so esun ku ta riba lista ei ni e votadó no a puntra, lo mai puntra ku bo a gana o laki gana o pa sali mas grandi òf no. E pregunta ta kiko bo a hasi Ke gana ku bo a gana? Kiko bo a logra kuné? Pero ora bo puntra esei, nan ke papia di esei. Pasobra no ta importá nan. Anto e kos ei ta preokupá mi pasobra loke bo kaba bisa hoy, nan ta keda pegá den e parti di hasi polítika na lugá di goberná òf mas mihó ainda ta un estadista. Dikon? Un ehèmpel simpel, ora ku Betico Croes no a presentá ke ta haña ku Aruba mester Lòs for Antias. Lòs for Antias. Manju Betico no a proponé un status aparte. No. Betico a proponé Independensia. independensia. El a negoshá status aparte komo un tussenstap. Korekto. E ta e úniko ku a kohe makamba nan kab'é bou. El a proponé independensia, makamba nan a bula ku e tene ku don man, e, bon, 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 lugar a hinka den dje. Nos a skapa di dje. Sí, nos a skapa di un aki, lugar a hinka den dje, sí, pero den fase pa yega einan, pero nan ta ei den ketu bai. Binti piko aña despues. Awo e echo ta ku ora Betico a proponé pa bira independiente, bo ta kere ku tur kos tabata reglá kaba den sentido ke ta sa presis ta kon nan tin generá nan ekonomia, ke ta sa presis Ta kon nan ta bai sòru pa tur hende por haña trabou? Ke ta sa presis pa tur hende ta den medio klase? No, di mes bo bo por premira tur kos, bo por traha un un vishon i idea. Pero komo estadista, e prínsipe ku e pueblo mester a goberná su mes, anto ku el a mira ku e e oportunidatnan pa e rubiano ta muchu mas den e direkshon ei ku kaminda ku nan ta, Ku a pone ke el a mira muchu mas leu, el a mira unda ke mira Aruba aki binti aña. El a Unda mira ke mira Aruba un aki. rubiano nobo el a traha. Un Ku ku rubiano ta bay karga su propio i un responsabilidat. un Bo bisa Aruba. te lo bo wak Kòrsou, bo wak donde mas. Anto puntra nan ku nan ke bin bek awor ke den nan bisa bo. Si, lubida si. Awor awor wak, anto esei ta e diferensha entre un estadista ku un gobernante. Anto ku un politiko. E politiko ke gana elekshon. I asta, no lubida di Monsi e menasa di Merka Di cu a bisa yori cu pa saca laga afo. Un di e pilar di su economia. Cu a sali tambe. Cu a sali tambe. Dus, pero door cu el a haci e Rubiano asina orguyoso di su mes, e Rubiano bisa tene ba numa, si ta diabou nos Anto wak na oki. Segun mi na mihó para cu Corsou cu Boneiru cu tur ilas. Pero esey esey irespecto esey. No, pero pa pa bo ilustra e estadista. El a sinti, el a mishi cu e curason di e pueblo Rubiano. Sí, pero banda di esei tambe no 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 duda na niun momento so ku e pueblo rubiano ta tin miedu, pero e mes tambe ta tin miedu. Pero e punto ta mi por imaginá mi, kualke humano tin tin miedu den sentido su preokupashonnan, la mi e mes sini. Pero su konvikshon ku esaki tabata den mihó interes di Aruba tabata asina mas fuerte, asina mas grandi i su konvikshon ku Aruba lo resultá. P'esei ta un estadista. Mira muchu mas leu ku bo na neshitá i mira padilanti. Awa e echo ta, e echo ta, si nos ta keda chambuká akinanan den politikeria, ata mi a bota mi a bota un kapa riba e kaya tòg. Pero e kaya tur na boi awa, anto bo no buta na banda di dje, otro aña mi a kaya mi a kibra atrobe. Pero nan un ehempel masha clásico. Bai dikon duna prioridad te awe na hospital? Hospital ta un desastre kaminda bo hende Nochi, manda anta. nochi pasobra e problema ku mi tin ta atrobe wak. Si nos a risibi un plan tres aña pasá, nos por a mira ku hospital, nos a nos por a mira ku hospital no ta den e plan. Nos por a Alerta como raad, ey pero dikon hospital ta den dje? Nos a ricibi plan di wegenbeheer cu awor traha na 2017. Cinco aña pasa. Diesshete. El a wòrdu traha, e ta te ku binti binti seis. Nos a ricibi e siman pasa. Dos siman pasa, un siman y medio pasa. Prome bia, raad a ricibi e. Diesocho miyon, diesocho punto shete miyon envolvi ku e plan ei. Siman pasá. Machi, por ki no bisa ku mi ora ei? Awo, esei ta e problema ku mi ke men ku bo, kaya. No, pasobra e punto ta, den un estado di derecho demokratiko, den un demokrasia representativo, Bo tin ku kompartí poder. T'esei ta e e e waarborg, e esensia, pero tambe e protekshon. Ta p'esei tin dualismo. Tur por wak mee, koalishon i oposishon. Pero e koalishon aki ta kere ku ta nan ta manda i nan ta dirigí, pero ora nan faya bo mag bisa nan nada. E pregunta ta ta pakiko nan a elegí kuater orto miembro den Raad anto? Ku ta kasi mitar. Sí. Ta un asiento mas bo tin, no? Sí. Pakiko a elegí tur e kuater otronan? Ku tur rèspèt, mi kier sa mi so tin mas voto ku sigur huntu. Sí. Dus waar hebben we het over? Waar hebben we het over? Ja. Nan ta comprende e esencia di, di e gobernacion. No. Pero esey ta un problema grandi pa nos isla. Pa nos isla, anto esey mi ta bisa bo, hasta como hende cu Ta un desaroyo cu cu ta a yama kere den peligroso. autogobernacion fuertemente, si nos no realisa cu nos mester peliger pa autogobernacion, dor di e actonan asina aki, dor di e manera di trata asina aki, dor di e manera di atende asina aki, si nos mes no ripara esey, ta nifiká ku nos no por progresá tampoko pa por karga. gobernashon propio i outodeterminashon. Pasobra, laat mi splika esei aki nochi, mes un Maslov, nos nos bin mes un Maslov bek. Maslov tin un otro, e tin un matrix tambe kila tra. Ente e matrix ta papia, nos a papia bia pasá un bia den un programa kinan, e matrix ta papia over di konsientemente inapto, òf inkonshientemente inapto, konsientemente inapto, i sigui bai asina, despues bira konsientemente apto, despues bira inkonsientemente apto. Si bo no ta, si bo ta inkonsiente ku bo ta inapto, nunka bo no por traha tampoko pa bo bira Konsiente apto. konsiente apto pa bo por yega na kons, si bo no por yega nunka na konsiente apto. Ya, korekto. Pasobra bo no por kana e proseso, bo tin ku rekonosé ku rumannan esaki en te manera. Awo wak, komportá ku un mandatario den lugá aki ta di opinion ku representashon di pueblo no tin derecho di mira kiko su planta di manehá nos infrastruktura den isla aki. Pero bo ta pidi mi si pa aprobá bo presupuesto pa na bo sen pa bo manehá nos infrastruktura. En ta bai asina tòg. Yega kas bai pidi señor un beki nochi na bo 2000 dòler. Bo e por traba pakiko mi sa ta foi bo asuntu. Pero e por ta deterioro, e por ta deterioro e demokrasia pasobra nos ta nos E ta mata bo demokrasia. No, no, nos ta eens ku ta sosede aki pero un de facto ta sosede na mes kos ku Rutte ku 14 aña a bira el a bira un soort letazo e moa. 100%, 100%, pero bo ta mirando e profliccionnan cu tin na Hulanda cu ta sucede tambe. Sí. Bo ta mira tambe con pueblo ban wak cu nan Rutte saca, saca, E biaha mi ta kere sla e ta baña. Sí, pero mi ke meen e tendencia di un un gobierno cu ta gana, Power, ta saca gran power corrupts. Sí. Absolute power corrupts absolutely. Sí. Anto e punto ta cu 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 e ta un peliger pa democracia. E ta un peliger, anto honestamente e ta un e motibonan di con pueblo ta duda tin ora pa bay vota of no. Paso, Y bo ta ki crea crisis, sentido no? tin, ki sentido tin nochi mi ta sinta den Conseho Insular, nuebe miembro, nos ta tin cu stipula presupuesto, ke men nos tin cu pone 70 miyon esaki ta e prioridadnan. Normal ora bo haci esey e intencion ta cu bo ta bin bek como besi explica mi ke 70 miyon ki cu tal parti mi a haci kico, cu tal parti mi a haci tal, cu tal parti mi ta pensa haci tal cos. Pa nos ta un dialogo, e e no pero dicon bo ta pensa haci asina aki? Ey pero dicon bo bo pensa riba hospital? Ay jo pero bo bo dicon esaki ta prioridad pa bo dicon no esey? Ta esey ta un democracia. Parley, parlement. Ta esey tabata e origen den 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 democracia moderno. Na Athena nan kina ta bay sinta, nan ta dialoga cu otro. Dicon nan ta bay haci tal cos si, dicon nan ta bay haci tal cos no. Kico ta e voordelennan, kico ta e nadelennan. E hecho ta cu Nan ta mina democracia kerendo anto si nan la haci coy por ehempel den Roma imagina bo e e e e e prome cu nan a bira emperor e consul na Roma lo haci esey bisa senado ken ta bin mi splica yu un donder lo mai cu nan lo proba vota kite ora nan proba vota kite nan ta kere ke por keda nan ta mate nan ta elimine koko pasa. Julio Cesar mes ta un. Ja. Yama su mes emperador, nan a laga su yu criansa, e yu criansa tambe mester a hinke, ya pa nan bisa cu ta nan tur huntu, o sea henter senado tur a hinka maske un pida den su curpa. Sigur, sigur. Dus, e hecho ta si nos no ta reconoce di unda democracia a sali, cuanto cos a pasa pa pueblo por tin un voz. Pa kada un hende tin un bos igual den su gobernashon. Si nos no ta rekonosé esei, si nos no sa kuantu kos a pasa pa nos yega einan, por ta nunka nos no ta balor'é tampoko. Anto por ta nunka nos no ta komprondé e gravedat di kiko nos ta trata. Anto nos ta keda kontentu paso nan a privilegiá ami, paso nan a yega e mandatario di e dia ei a sòru pa ami si haña un tereno, anto el a yena e buraku di mi kaya si, e no ta interesá mi sobra e Bonaire ori. Of el a hinka 50 dòler den mi saku, e no ta sa mi sobra e Bonaire. Awor bo tin un punto, por ehempel, tambe ku mi ta konsiderá un desaroyo. Bo ta haña un fanfare ta lanta na Boneiru di tres tema. Un bia mas laat mi pone énfasis pa hende no interpretá nos robes aki den. Nos no ta bai pa bai buska ningun pekadó, pero ta konstatá un piká. Tres rapòrt ta wòrdu trahá. Ta e tres hòmber fe Kòrsou bin splika su ròl ke longe den. E ta kompará ketu ta manera ta ta ama bin skibi riba ama skibi riba riba Facebook ta tap'é ke mesun santu ilegal ku ta kuestioná. En ta en ta pará ketu den sentido total. No, total no, pero. E dilema e dilema ku nos tin ta anochi, unu, sierto kos ta un mester mayoria. Awor e reunion ei a bin mes dor ku nos a pidiel. Mi ta kere ku bo mes sa ta kuantu ta e reunion nos a kuminsá trata e tres ora di mardugá. Pa nos Sí, kaba pero mi trata te akusá. No, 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 mi ta akusá. Pero lugar mi ke men No, ki pero efecto tin efo. Mi pero bo ta mira trobe ku nobody a gives a kaba na damn. Rosa Nobody Koba. no, no, sí, pasobra si Bo iPhone-nan sigui òrta numa, sigui kore Exacto, si numa. iPhone-nan abo si ku un kipashi ta te paden bo bai. Sí. Pero e punto ta e no a para. Mi ta bisa ku ta bisa ku no ta kulpa, pero mi ke pa splika e proseso. Nos a pidi reunion, e reunion a kuminsá riba e tópiko ei, tres ora di madruga. So mind you, nos no pidi reunion riba solamente loke a sali den Follow the Money, nos a pidi reunion riba Follow the Money, reporting, etcetera. Nos papia over di integridat gubernamental. E reunion ei a pasa unánimamente un moshon ku ta bin un raadsonderzoek, enquêterecht, riba integridat den gubernashon, den integridat gubernamental. Nos ta wardando riba e conceptverordening ku griffier mester a traha hunto ku e raadsbesluit pa instalá e komishon. Anto na nos pareser e artíkulo di follow the money, tur trese rapòrtnan ei i otro kosnan ku ta bin, por ehèmpel a tin insinuashonnan ku tambe bin na laira over di blokkenfabriek ku a permití, gedoog, no gedoog, etcetera. Tin Rijksrechercherapport. Tin Rijksrechercherapport. Pero tur eseinan ta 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 mester ta mester ta Kuminda pa atendé. Eksakto, kuminda pa por definí ta kua ta e áreanan i kua ta e kosnan ku nos ta kere ku nos mester hasi un onderzoek den dje pa por yega. Anto mind you no, ora bo hasi un onderzoek no, e propósito, a pesar e tópiko tambe ta ta riba integridat gubernamental, e propósito no ta pa buska kulpabel. No, korekto. E propósito ta pa konstatá ta kiko ta e fayonan, anto kon por Korigí esaki. Awor mind you, den e proseso di konstatá kiko e fayonan ta, bo por enkontrá bo mes ku kulpabel tambe. Lógiko. Esei tambe ta un posibilidat. Pero esei no mester meta. No. Pasobra, wak, esei ta un kos tambe di un parlementaire enquête. Anto tin sierto kosnan ku ta wòrdu bisá den un parlementaire enquête, unda e funda, unda e fundashonnan di un parlementaire enquête, ku eigenlijk e ta asta un forma di verschoningsrecht. Dikon? Mi no sa ku mi no sa kuantu hende na Boneiru ta sigui politika mundial. Anto ta tin na Hulanda por ehempel tin parlamentario enkuesta ta sosode regular. Un di e fundashonnan di un enkuesta parlamentario ta ku nada ku bo deklará den un enkuesta parlamentario no por wòrdu usá kontra bo penalmente. Ku eksepshon di Main Aid, ku bo gaña bou di Perjurio. Perjurio. Perjudio. Perjurio. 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 Si bo gaña bou di huramentashon. Esei ta e úniko kos kastigabel ku bo pasa ora bo ta den un bo wòrdu interogá. Ta buska bèrdat e kète ta. Anto ora e ta pa hasi e personanan direktamente òf indirektamente inbolbí, duna nan espasio i konfiansa pa nan bisa e berdad pa por soluciona e problema. Anto en principio loke bo ta haciendo ta cu un encuesta parlamentario tambe cu bo ta dunando un area e ta bira bo hasta bisa como un forma di inmunidad. Papia berdad, papia berdad anto bo ta hasta wordo proteha si bo papia berdad. Pasobra e proposito ta pa soluciona e problema. Anto esei mi no ta comprende. Wak, honestamente, na, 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 na Hulanda, na mundo. Nos ke tene un, un pregunta, masha tiki, sí, masha tiki minuto soba. Oyente, bo tei. Oyente, bo tei. Sí, sí, mi un pregunta ta bai over, mi ta ke puntra Clark, no, ku politikamente ku nos ta comprende e struktura ku nos ta den ku Hulanda den e sistema di entidat públiko. Esei mi ke punto kla. Si nos ta komprendé e struktura ku nos ta den ku Hulanda komo entidat públiko, komo personal, komo polítiko na Boneiru. Bon. Danki. Bon pregunta. No, nan no ta komprendé etòl. El a puntra ku abo ta komprendé. Ami sigur ta komprendé. Mi ta kere ku e ta pará klarito tòg. Sí. Tin ora mi ta haña prèt mes, tin ora mi ta ripará ku sierto hendenan na Hulanda mes no ta komprendé. Tin ora sa ambtenaar ta bin kinan bisa, oh si, pero den un gemeente, mi bisa nan masha bunita mes, pero nos no ta gemeente. No, ta openbaar. Mi ta, wak, mi ke, mi ke pa tur hende ku tin duda kiko nos ta, kiko e struktura ku nos ta, bo ta habri hoofdstuk zeven di grondwet. Anto hoofdstuk zeven su titulo ta bisa, Provincie, waterschappen, gemeente en andere en overige openbare lichamen. Kiko esei ta nifiká? Un gemeente ta un openbare lichaam. Pero no tur openbaar lichaam ta gemeente. Es mas, esun mas haltu ta openbaar lichaam. Rijksregering ta openbaar lichaam. Gobierno. Sí, sí, pero e no ta un openbaar lichaam conform de, de, de grondwet. Pasobra e grondwet ta bisa bo en principio cu e ta un openbaar lichaam, sí, pero e grondwet ta bisa bo denter di grondwet, provincie, Sí, sí, e ta, e ta, e ta menciona, e ta duna un Pero e tambe nomber. ta un openbaar lichaam. E punto ta cu un openbaar lichaam ta un construccion cu e gobierno di Hulanda por haci pa ordena su pais. Anto e tin algun openbare lichaamnan ku ta spesífiko, provincie, waterschappen, gemeente. Anto e tin algun openbare lichaamnan ku ta genériko. Ke men ku dependé di e lei ke traha kon ta instal'é eiden e ta duna derechonan, debernan, etcetera. E por hasi hasta di di grupo di médikonan. Unu, unu, pero laat mi splika asina aki, si mi kue, si mi kue staatsregeling di Kòrsou. Anto mi yam'ele Wet Openbaar Lichaam Curaçao. Anto mi kuele hink'ele den e teksto ei, bo ta bira Pais Kòrsou dentro di Hulanda. Korekto. Òf en todo kaso, Openbaar Lichaam Curaçao den Hulanda, ku tur e derechonan, debernan ku tin awoki den esaki, pero bo ta parti di konstitushon Hulandes. Korekto. E ta generiko, bo por hinka kualke kontenido ku bo kere den dje. Den dje. Oye, bo ta liña. Toshi, bon tardi. Clark, mi brother. Dal bai. Hey, bo Saragossa. Tende, mi ke pa Clark, no? Ya ke ta sinta einan awor aki, e bisa e pueblo di Boneiru, si ora ke gana elekshon otro aña aki, kiko ta e prome dos kosnan ke ta bai hasi pa alivia e pueblo di Boneiru? Dos kos so mi ke pa e nombra, ta kla. Pasa un felis tardi. Danki, Ebert. Sí, Ebert, dos, dos mi ta kere ta hopi, hopi tiki pa bo konsiderá, Richie. Pero na promé lugá mi ta kere e kos, un di e kos ta mas importante. Tin dos kos. Bo mester wak un ratu kiko nos mes por hasi, laat mi splika esaki bon kla, kiko nos mes por hasi nos mes, anto kiko bo ta dependiente di otro. Loke nos ta kere ta, loke nos ta kere ta ku nos mester enfoká riba kiko nos mes por hasi pa ku e komunidat aki. Algun di e prioridatnan ku nos ta kere ku mester solushoná por inmediato ta bibienda. E prijsnan y tarifanan di bibienda. Anto tin algun manera ku por hasi esaki anto ku ta basta simpel. Na prome lugar mester sòru pa e prijsnan baha, pero pa logra esei bo mester sòru pa e prijs di konstrukshon baha. Tin metodonan ku bo por usa. Tin met, esei esei awoye dikon Feliciano ta bisa duna hendenan tereno pa traha kas. E echo ta posiblemente esei mes ta un di e problemanan. Anto laat mi splik'el den un manera ekonómiko pa hende komprondé. Si komo gobièrnu Of si bo haña ku shen hende tin un tereno pa traha kas, anto bo tin binti hende ku ta traha den konstrukshon, kiko ta pasa ku e pres esun ta traha den konstrukshon? Pasobra pa kada un tin sinku hende ku ke traha kas. Anto e ta bai hasi un eskohe ora bisa si, bo mi por traha si, pero bo tin ku paga mi mil seishent. Ta subi su preis. Pasobra e vraag ta mas tantu ku e lokual ta ofresé. Of si mi bòlte ku bo ta bisa no, bo ta bai traha proyekto di bibienda, PPP, bo ta traha sinku organisashon ku ta traha kada un shen kas. Awor bo tin binti hende den konstrukshon. E aanbod ta mas tantu ke vraag. Anto e rita esun ku ta esun ku ta e prijs ta baha pasobra ta bisa tene ki esun ku por dame bon prijs mag e trae proyekto pa mi. Dus loke mi ke por a splika ta ta simplemente den un metado kon bo ta hasi algu so por tin un efekto kaba riba prijs. Oke, pero yude, vivienda ta un sigur. Vivienda ta un sigur, anto nos ta kere fundamentalmente den ehekutá transporte públiko. Nos no ta papia kuenta di bai onderzoek ku nada, gewoon ehekutá. Pero tin mucho mas ku nos ke papia riba dje. Ui nan ta, ui nan ta na bo ehempel simpel tambe. Un ehempel simpel tambe nochi. Ta bo programa bo ta bisando. Si, si, entre otro. Un ehempel simpel lokual ku nos ta kere ku ta esensial ta wak nos no por disidí sosial mínimo. Pero imagina bo si gobièrnu di Boneiru traha un stipulashon ku nos ta traha un inkomensnormering. E ta un diskushon ku tin na Kòrsou, na Hulanda tòg. Pero na Kòrsou ku Hulanda no ta papia solamente di topinkomensnormering. No, nos ta papia di abou normering. Gobièrnu di Boneiru no ta hasi negoshi ku yun kompania ku ta paga su trahadónan bou di tal montante. Gobièrnu di Boneiru no ta duna supsidio na yun kompania òrganisashon ku ta dunando su trahadónan ku salarios bou di tal montante. Gobièrnu di Boneiru ke men mi no ta kumpra servisio si ka bo. Mi no ta Casi negoshi cu bo, bo no ta haña subsidio si mi bo, si ka mi, como gobierno si bo ta paga nan poi tal montante. Awor e ta bisa cu mi a soluciona e problema, pero mi ta bisa bo por lo menos 40% di economia aki nos a a influencia, anto door di manera ey por lo menos nos ta buta, nos ta pone un movicion den dje. Un di di cuater, un di cuater nos ta importante ta pensioen general di compania. Ok, oye bo ta liña bo tin un pregunta, ultimo pregunta. Ja, no chico, Clark, mi tin un correccion. Segun mi tende Clark bisa un cifra robes. Mi tu hende di cifra, rekenen wiskunde. Uh, ta cai riba Boneiru no 144 miljoen kub pa aña. e ta 144.000 kub. Ok, esei ta pa double check. Grapio pop. Mi ta. Ke men de sinku shen ku ke men sinku shen milimeter segun bo ta 144 mil. Si 500 milimeter na awa ta kai, e promedio lo bira 144 mil kub. Ok, pero claro ku Anto, dos tercera parti ya ta verdamp mesora, no? Ok. Mi ta kere. Danki, Bobo. Mi tin un rekenles pa No, pero- politiconan. Mi ta kere ku un tur ku bo tin ku diskutí ku mi, bai buska e rapòrt ku a traha pa WUR, Wageningen Universiteit Research, kaminda ta pará den dje 144 mion kub. Ok. E ta pará den e rapòrt. De laatste. Mañana nos ta saliendo pa Hulanda, un dje puntonan, sin bai den detayes, ta bai purba garantisá eksistensia di dos laboratorio na Boneiru. Mañana nos ta bai Hulanda, anto Uni nan, no? e tópiko ta laboratoriumzorg. Sí. Mi ta kere ku e parti privaatrechtelijk Bonlab ta tene kuné ku BM, un karta sali pa nan. Anto nos por, nos pensamentu ta ku mester tin por lo menos dos laboratorium, pero banda di esei honestamente ami ta kere nos mester papia tambe over di situashonnan ku botika ku tin. Pasobra e sentralisashon di botikanan aki no a mustra bon duidelijk ke no ta benefisiá nos komunidat. Mind you, nochi promé ku dies dies dies. Tur botica ta den man priva, ta tin mihó servicio di botica cu awor aki tur botica bira publico, anto den man di un organisacion. Un pregunta chikito, no, un pregunta chikito mishi bo. Si mañana Dios ke, dan yo mihé bosan conflictua, cu boso bosan ta bay como un body, no? Eilandsraad, eilandgebied, openbaar lichaam conflicta cu cu minister, cu staatssecretaris. Den e dos lijnen tin un escalatiemodel pa bai mas leu? Nou, in principio, honestamente, Eilandsraad eigenlijk no tin niun rol den esaki directamente, so de deputado. E escalatiemodel tin masha dia. Oké. Den acuerdo, den acuerdo bini 2 di april tin para bon cla unda e annexnan ta, cu ta e inspraak regeling. Bij gewijzigd beleid, minister mester informa, bo por duna inspraak. E pregunta ta cu BC haci uso di esaki. Oké, ban bisa cu el haci uso. No, nan no haci el. Oké, maar kon bo por eskalá? E eskalatiemodel ta ku bo tin ku manda bo zienswijze pa minister, minister tin ku kontestá bo, minister por bisa bo ku E no ta eens ku bo, e no ta eens e ta druk whatever. door. Anto si esei resultá despues di un gesprek ku e minister, anto ainda e no ta eens ku bo, bo a manda bo beklag na Raad van State. Oké, dis e Anto Raad van State ta duna ori un voorlichting, advies, riba esaki. Anto si ainda minister no ta di akuerdo ku bo, e ta buta bo bo den e memorie di e beleid nobo, e ta buta bo standpunt, bo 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 gewijzigde of bo bo afwijkende Inzi, inza, inzien, den e memoria dicho. Ora bo ta bek nos lo papia riba esei tabla. Forsa, bon biahe wean, safe flight. Danki. Tur kos bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.